Oo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, ŋmɛnɛ ashi mɛi, ŋmɛnɛ ashi Jufɔ, niimɛi a-Jufɔ, naamɛi a-Jufɔ, wɔblɔi ati, wɔsɛi ati, atswa kpe, wɔnɔ bɛ mli, wɔbaaje bu, wɔje nu, kɛji wɔye eko wɔnu lɛ, wɔkɔŋji amli ajɔ wɔ akɛ Ga-Dangme afɔmɔ abi. Migbɛi ji Nii Tɛtɛ Lartey. Omashi TV lɛ wɔkɛ wɔbaajɔɔ toi ŋmɛ wɔha bo miishɛɛ. Shi klɛŋklɛŋ wɔbaaŋɔ shidaa kpele kɛha Nuŋtsɔ lɛ, mɔ ni bɔ gbele kɛ wala, awerɛho kɛ miishɛɛ, shishijee kɛ naagbee ni bɛ naagbee. Nuŋtsɔ, wɔkɛɛ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, nyɛmɔ wɔhiɛ kɛta be mli ni wɔbaagbe wɔnitsumɔ naa. Tamɔ bɔ ni wɔkɛba sɔɔmɔ nyɛ ni ji wɔ Hɔmɔwɔ Diaries ni wɔkɛmiiba nyɛgbɛ nɔ. Wɔmiitao wɔle bɔ ni Hɔmɔwɔ yaa lɛ haa, bɔ ni ejeɔ shishi haa, nibii ni afeɔ kɛ nibii ni afeɔ, nibii mli ni wɔtsɔmɔ akɛ Ga-Dangme fɔmɔ abii ni ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔkɛɛ Hɔmɔwɔ sɛɛ efo, wɔbaafee nɔ pɔtɛɛ ko koni wɔnyɛ wɔkɛ cherish loo makɛɛ wɔkɛ hoot at hunger be ko ni ebaye wɔ. No ŋmɛnɛ gbi nɛɛ wɔbajie wɔhiɛ kpo yɛ Nai We. Ni kɛji atsi Nai ta pɛ, belɛ esa ni ona ole akɛ kɛji aba kusum gbɛfaŋ gbɛ, lɛ ji oti ni eyɔɔ mli waa. Wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni wɔta shi, aloo ŋmɛnɛ gbi nɛɛ ni wɔkɛ nyɛ ebe yɛ Omashi lɛ nɔ, wɔkɛ wɔtsɛ ni ji Nuumo Akwaa Mensah ni ji etɛ nɔ, ni ji Nai Wulɔmɔ, the highest priest of the Ga State. Wɔ ŋmɛnɛ gbi nɛɛ kɛ ofata wɔ, wɔkɛɛ wɔbaakase nibii babaoo ni wɔkɛbaawo wɔkantoi anaa, ni kɛji wɔkɛfamɔ wɔnaji lɛ, be fɛɛ be kɛji Hɔmɔwɔ yashɛ, wɔfee nɔ ko ni eyaabala akɛ wɔtɔ̃. No hewɔ moŋ kɛ wɔna shramɔ yɛ Facebook ni ji Omashi Media, nakai nɔŋŋ wɔ stream live yɛ YouTube ni ji Omashi TV Accra. Miheɔ miyeɔ akɛ nifeemɔ nɛɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni baajɛ mli eba, ebaafee nikasemɔ kɛha wɔ. Misumɔɔ mafa wonu lɛ yɛ niyenii lɛ he. No hewɔ matsi mabɛŋkɛ Nuumo diɛŋtsɛ ni lɛ diɛŋtsɛ ejie ehiɛ shi etsɔɔ wɔ. Kɛjɛ no sɛɛ wɔbaasumɔ ni wɔle kɛji wɔmiikwɛ Ga-Adaŋme fɛɛ kɛ atsi Nai ta aloo Nai We lɛ, mɛni ji nɔ pɔtɛɛ ni etsuɔ ehaa Ga State lɛ. Kɛya hiɛ, wɔbaakwɛ yinɔ sane ni eho ni ji history fioo, kɛ wɔbaakwɛ kusumii gbɛfaŋ gbɛ kɛkɔ Hɔmɔwɔ nifeemɔ. No hewɔ shikome ekoŋŋ lɛ, kɛ wɔna shramɔ yɛ Facebook ni ji Omashi Media. Wɔkɛɛ wɔbaajɔɔ toi ŋmɛ wɔha bo miishɛɛ. Nuumo, ofainɛ miiba omanye. Yoo, omanye jura bla. Nuumo, belɛ yɛ heshibaa mli lɛ, ofainɛ obaanyɛ ojie ohiɛ shi kuku etsɔɔ wɔ akɛ agbɛnɛ kɛji wɔba Ga-Dangme Asate lɛ, kɛ akɛɛ Nai aloo Nai We aloo Nai Wulɔmɔ, egbɛnaa pɔtɛɛ yɛ be mli ni kusum eshɛ, mɛni ji nɔ ni pɔtɛɛ ni efeɔ, kɛ nɔ fɛɛ nɔ ni fata he ni esa akɛ wɔle yɛ Hɔmɔwɔ mli lɛ, wɔkɛtsa sɛɛ aha wɔkwɛlɔi fɛɛ. Yoo, eshɛ, belɛ miiha mɔ fɛɛ mɔ omanye, Ga-Dangme bii fɛɛ, miiha mɔ fɛɛ mɔ omanye. Belɛ ŋmɛnɛ, mi ni wɔ nɛɛ migbɛi ji Nuumo Akwaa Mensah ni ji etɛ, Nai Wulɔmɔ. Agbɛnɛ hu kɛ akɛɛ Nai We lɛ, mɔ ko biɔ akɛ migbɛi ji Nai We. Nai We ji shia wulu ni yɔɔ Ga, ni kusum kɛ wɔjaku nifeemɔi akɛ Ga-Dangme bii aloo Gamɛi wɔnifeemɔi fɛɛ ni yɔɔ kɛtsɔ kusumii, kɛtsɔ wɔ afiyeli kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ mli, lɛ ji shia wulu ni kɛ atsi ta pɛ mɔ fɛɛ mɔ le. Ni Nai Wulɔmɔ ni ji mɔ ni wulɔmɔ ni ta nɔ ni atsɛɔ lɛ Nai Wulɔmɔ, lɛ ji wulɔmɔi fɛɛ tsɛ. Ni lɛ ji onukpa kɛha amɛ, lɛ feɔ maŋ pai. Maŋ kusum fɛɛ ni abaafee, lɛ ji mɔ ni yeɔ pai ni ekɛgbeleɔ kusum lɛ naa. Lɛ nɔŋŋ ji mɔ ni tswaa shi ni akɛmuɔ naa. Lɛ nɔŋŋ ji mɔ ni tere kusum lɛ fɛɛ yɛ Ga. Mɔ fɛɛ mɔ miitsu, wulɔmɔi fɛɛ miitsu. Shi wulɔmɔi titri lɛ etɛ ni yɔɔ Ga, ni ji Nai Sakumɔ kɛ Kɔɔle. Mɛi ni eshwɛ fɛɛ kɛ obaakwɛ, wulɔmɔi fɛɛ ni mɔ hu nɛ. Shi wɔ fɛɛ wɔyɛ wɔgbɛjianɔtoo. Shi wulɔmɔ oti ni yɔseɔ yɛ Ga kusum mli ji Nai Kɔɔle kɛ Sakumɔ. Ni amɛ, blɔfo baakɛɛ principal ni yɔɔ mli ji Nai. Nuumo, mitsɔɔ Nuumo ejie ehiɛ shi etsɔɔ, eha ni wɔle akɛ kɛ eba lɛ kusumfeemɔ gbɛfaŋ gbɛ, shia nɛɛ ji shia wulu ni edamɔ shi kɛha nɔ fɛɛ nɔ feemɔ kɛha Ga. No belɛ amrɔ nɛɛ ni Nuumo ejie ehiɛ shi etsɔɔ wɔ, wɔbaasumɔ wɔbi ni wɔle nibii komɛi ni eho. Kɛya hiɛ bɔ ni esa akɛ wɔkura wɔhe kɛji eshɛ afiyeli. No matsi mabɛŋkɛ Nuumo shikome ekoŋŋ. Nuumo, ofainɛ heshibaa mli, kɛji atsi Hɔmɔwɔ ta, akɛni wɔfee tsɛ ni be fɛɛ be obaa sɔlemɔ kɛ nibii krokomɛi ha wɔ. Ofainɛ wɔbaasumɔ wɔle, wɔbi wɔle akɛ kɛ atsi Hɔmɔwɔ ta, yɛ mumɔ mli gbɛfaŋ gbɛ, mɛni ji eshishitsɔɔmɔ? Yoo, kɛ atsi Hɔmɔwɔ ta pɛ, yɛ mumɔ mli lɛ edamɔ shi kɛha nibii babaoo. Yɛ wɔkusum mli hu edamɔ shi kɛha nibii babaoo. Agbɛnɛ hu lɛ, yɛ heloo mli kɛ wɔjeŋ shihilɛ mli akɛ adesai, kɛ agbɛnɛ maŋ, akɛ Ga-Dangme maŋ aloo Ga maŋ, no hu edamɔ shi kɛha nibii babaoo. Mumɔ mli nɔ, eji nɔ ko pɔtɛɛ ni wɔfeɔ, ni wɔkɛdaa ŋwɛitsɛ shi, ni ji Okpelejen Nyɔŋmɔ, mɔ ni ha ni ŋmɛnɛ adesai etsɔmɔ hiɛkãalɔi, ni ebɔ jeŋ, ebɔ nɔ fɛɛ nɔ ewo mli, ni eha wɔ hegbɛ akɛ wɔye nibii fɛɛ anɔ, wɔkwɛ nɔ, ni wɔfee nɔ ni sa. Eji shidaa kpo kɛha lɛ, kɛ wɔkɛɛ Hɔmɔwɔ. Ejaakɛ kɛ okwɛ Hɔmɔwɔ, eshishitsɔɔmɔ, mɛi komɛi susumɔ kɔɔ amɛ akɛ, bɛ Hɔmɔwɔ, Gamɛi bɛ nɔ ko fe Hɔmɔwɔ. Shi wɔmiiye nɔ ni atsɛɔ lɛ Akpiti Gbijurɔ momo, ni ji mamu afɔleshaa. Nɛkɛ Akpiti Gbijurɔ kɛ mamu afɔleshaa nɛɛ, wɔmiifee momo akɛ wɔjɛ he kusum ni wɔhiɛ. Dani hɔmɔ yaba, ni hɔmɔ yaba, eyaba lɛ akɛ oo, atsɔɔ gbɛ kɛtsɔ wulɔmɛi anɔ, ni aha ni wulɔmɛi ya, wulɔmɔ ni nyiɛ yaa nakai bei amli. Amɛji mɛi ni kpalaa Gamɛi kɛ Ga-Dangme bii lɛ. No mli lɛ maŋtsɛyeli bɛ, wɔmɛi Gamɛi wɔyeee maŋtsɛ. No mli lɛ wulɔmɛi wɔyeɔ. Hewɔ wulɔmɛi ji tsɛmɛi kɛbashi ŋmɛnɛ, amɛji tsɛmɛi kɛha Ga. No ha ni atsɛɔ amɛ hiimeji lɛ. Ejaakɛ hiimeji lɛ tsɛ ta shi kɛ ato maŋtsɛ. Hewɔ hiimeji lɛ ji mɛi ni ta shi ni amɛkpalaa maŋ. Nɛkɛ bei amli lɛ hɔmɔ ni yaba, gbɛtsɔɔmɔ yaba. Ni gbɛtsɔɔmɔ yaba, ayɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Ahi ŋmaa, ahi ŋmaa jogbaŋŋ diɛŋtsɛ. Ni be mli ni ahiɔ ŋmaa, nibii komɛi yɛ ni afeee, tamɔ lumɔi ni ji osɔfoi, ni ji wulɔmɛi. Mɛi ni yɔɔ ŋamɛi, amɛkɛ amɛŋamɛi naa shinamɔ. Amɛkwɛɛɛ nibii ni kɛ mataofeemɔ baaba. Amɛshɛɛɛ amɛtsɛŋ kɛ amɛyiŋ po, amɛshɛɛɛ. Amɛhi ŋmaa nɛkɛ gbi nɛɛ fɛɛ ni amɛkɛkpa Nyɔŋmɔ fai, ejaakɛ Nyɔŋmɔ tsɔɔ gbɛ. Ni akpa Nyɔŋmɔ fai kɛ wɔwuwa ni wɔyɔɔ, kpa fɛɛ fai akɛ lɛɛlɛŋ gbɛ kpele wɔ, hɔmɔ eba. Hewɔ gbɛtsɔɔmɔ ni atsɔɔ ni kunimyeli yaba, yaba lɛ akɛ oo, niyenii babaoo yaba. Nakai bei amli nɔŋŋ lɛ, ŋshɔ loo ni akpa fai lɛ, no hu yaba. Ni kɛ mɔ ko fee nɔ ko, abɔ daa lɛ shi. Nɛkɛ be mli lɛ, Hɔmɔwɔ be nɛɛ mli ona akɛ hɔmɔ hewɔ tsɛmɛi komɛi wala ŋmɛɛ amɛ. Wekumɛi abii komɛi wala ŋmɛɛ amɛ. Mɛi komɛi hu shi ni amɛtee maŋ krokomɛi anɔ, amɛyabɔ mɔfloi. Ejaakɛ hɔmɔ eba. Amɛtee amɛyatao niyenii yɛ shikpɔji komɛi ni yɔɔ frɔŋfrɔŋ, ni amɛyabɔ mɔfloi ni amɛdu ni amɛkɛ eko aba ni ana. Mɛi komɛi hu kɛ amɛbii yaha gbala ni amɛkɛtsake niyenii. Mɛi komɛi hu ŋɔ amɛbii amɛha ni amɛyasɔmɔ ni amɛna niyenii. Enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ yaba yɛ Ga-Dangme saŋŋ. Hewɔ ni eyaba lɛ nakai ni agbɛnɛ niyenii eba, esa ni ada ŋwɛitsɛ shi. Kooloi tete po naaa he ko aye. Hewɔ eba lɛ akɛ bɛ, bɔ ni niyenii eba, abele ŋmaa eba, abele eba, nibii fɛɛ eba, aho eko, gbɛtsɔɔmɔ ni yaba, ni ashwã. Kɛ ashwã, wiemɔ komɛi nyiɛ shwamɔ sɛɛ. Jeee shwamɔ pɛ kɛkɛ mɔ fɛɛ mɔ ete shi eshwã. Ni yɛ Ga kusum mli hu, jeee mɔ fɛɛ mɔ kɛkɛ yɔɔ hegbɛ ni ekɛ enine baawo ka kɛ kpokpoi mli ni eshwã. Jeee mɔ fɛɛ mɔ yɔɔ nakai hegbɛ. Ni yɛ hei komɛi hu, jɛmɛ ni shwamɔ hu, jeee mɔ fɛɛ mɔ yɔɔ hegbɛ ni shwãa nii yɛ jɛi. Hewɔ eba lɛ akɛ esa ni aho nii ni efe nɔ, ni niyenii abu, ni ashwã eko, ni gbɔi ana eko aye, wɔshia teŋ kooloi ana eko aye, gbɛhe kooloi ana eko aye, filikilɔi kɛ fijiatsɛmɛi, tsatsu kɛ shikpɔŋ waamɔ kooloi fɛɛ ana eko aye. Ejaakɛ hɔmɔ eba, ni wɔhemɔkɛyeli kɔɔ wɔ yɛ heloo kɛ mumɔ mli akɛ, kɛ hɔmɔ ba, adesa ni yeɔ nii ni eko shwieɔ shi haa kooloi ni amɛyeɔ. Ni hɔmɔ eba ni eko eshwie shi haa kooloi, akɛ bɛ kooloi hu tete po lɛ, hɔmɔ eye amɛ. Hewɔ esa ni aha mɔ fɛɛ mɔ ana ni efee nɔ. Yɛ jɛmɛ nɔŋŋ, kusum komɛi yɛ ni afeɔ kɛfutuɔ nɛkɛ be nɛɛ, ni ji haaji ayɛlɛyeli. Ni haaji ayɛlɛyeli yɔɔ nɛɛ, wɔ Ga kusum mli kɔɔ wɔ akɛ, kɛ afɔ haaji lɛ, yɛ mumɔ mli lɛ, eji shade kɛha weku mli ni haaji lɛ baje lɛ. Ni haaji lɛ hu lɛ, afɔɔɔ amɛ kɛkɛ. Ejaakɛ je lɛ mli lɛ Yehowa bɔ akɛ mɔ fɛɛ mɔ afɔ ekome yɛ be ko mli. Enyɛɛɛ efɔ ekome yɛ gbi lɛ fɛɛ mli. Shi ebaanyɛ efɔ shi kome yɛ be ko nɔ, ni efɔ eko hu, shi afɔɔ pii shikome. Hewɔ kɛ ana ni afɔ enyɔ pɛ, belɛ etsɔɔ akɛ sane yɛ sɛɛ, esa ni abi ni akwɛ. Hewɔ kɛ afɔ haaji abiɔ, atsɛɔ amɛ. Ni amɛ pɛ ji yɛ Ga kusum, ni amɛ pɛ ji bii ni afɔɔ, ni amɛkɛ amɛgbɛi baa. Ni abaafɔ amɛ nɛɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni amɛyɔɔ weku ko mli lɛ, amɛyɛ amɛgbɛi momo ni amɛhiɛ. Ni ji Akwele, Akwɔkɔ, Akwete, Akwete, aloo Oko kɛ Atɛ. Kɛ afɔ haaji pɛ, amɛkɛ amɛgbɛi baa, amɛsɛɛbii hu hiɛ amɛgbɛi. Haaji asɛɛwɔ lɛ ji Tayua, Tayua sɛɛwɔ Ago, Ago sɛɛwɔ Abaŋ, kɛ Tsilanu, kɛ Nya. Ona. Hewɔ nɛkɛ kusumii nɛɛ yaba. Lɛ akɛ gbi Sohaa ni abaakwɛ, ni abaaho niyenii kɛha Hɔɔ nishwamɔ. Nakai gbi Sohaa ni ayeɔ haaji ayɛlɛ, ni wɔtsɛɔ lɛ yeyeye. Haaji ayɛlɛyeli nɛɛ, eji kusum krɛdɛɛ ko ni afeɔ kɛha haaji fɛɛ haaji, kɛ haaji asɛɛbii, mɛnsa fɛɛ mɛnsa, mɔ fɛɛ mɔ ni kɔɔ haaji he nɔ ko, afeɔ ahaa amɛ. Ni kɛ afee lɛ, nɛkɛ kusum pɔtɛɛ nɛɛ, mɛi pii susumɔ kɔɔ amɛ akɛ oo, mɛni hewɔ? Shi haaji fɛɛ haaji, amɛyɛ nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ koji. Ni amɛkoji lɛ ji amɛyisɛɛtsɛ nii ni amɛyɔɔ. Afeɔ kusum ahaa koji lɛ, tamɔ afeɔ ahaa haaji lɛ pɛpɛɛpɛ. Awoɔ baa, haaji abaa. Asɔleɔ awoɔ mli, akɛ nu, bo akɛ ŋshɔ, asɔleɔ akɛ nibii woɔ mli. Haaji akusum feemɔ, akɛ wuɔ, akɛ toi, wuɔ wɔji, yɛlɛ, mutsuru, ejaakɛ ashiɔ tɔ, ahoɔ nii, abaashi fufui fioo, abaaho omɔ fioo, abaafee dɛ fioo fɛɛ, akɛ wuɔ esɔle. Kɛ agbe naa, ni awo baa, mɔ fɛɛ mɔ baju eko. Baa ni eju lɛ, efɔɔ muji. Akɛ biɔ nii hu, mɛi ni naaa musu ni amɛfɔ. Kɛ amɛba ni amɛju baa eko, ni amɛkɛfɔ amɛmusu, amɛfɔ amɛ, ni amɛshwã akɛ oo, kɛ biɛ afi yashɛ ni miyaŋɔ musu ni mawo matee lɛ, mifeɔ shidaa amɛ lɛɛlɛŋ. Kɛ obafee lɛ, bɔ fɛɛ bɔ ni efee lɛ, omusu naa baagbele, obaana bi ofɔ. Mɛi ni yɔɔ hela, mɛi ni yɔɔ naagba, nitsumɔ, gbalashihilɛ mli, mɛi ni miitao ŋamɛi, mɛi ni miitao wumɛi, mɔ fɛɛ mɔ nɔ ni kɔɔ otsui nɔ ni ji onaagba. Kɛ awo baa ni ama shi ni oba, obaju eko lɛ, okɛ kapɛ fioo eshã afɔle owo mli. Kaplɛ ni akɛshãa afɔle awoɔ mli lɛ, kaplɛ akɔɔ, akɛ fɛɛ woɔ mli. Ajieɔ eko ashwieɔ koji anɔ, ni koji lɛ agbala shika eha wekumɛi kɛ mɛi ni hiɛ lɛ, akɛ eko shwieɔ nɔ. Ni faa ni yɔɔ mli lɛ, akɛbuɔ shi yɛ he ni atsi ashwieɔ. Hewɔ Sohaa gbi lɛ dani Hɔɔ ni abaakpɔtɔ ashwã, haaji ayɛlɛyeli yaba ni wɔtsɛɔ lɛ yeyeye, nɛkɛ yaba lɛ. Nakai gbɛkɛ nɔŋŋ ashiɔ kpe, ni akɛhoɔ Hɔmɔwɔ niyenii, akɛhoɔ nishwamɔ niyenii, ni ji kpokpoi kɛ wonu kɛha Hɔɔ nishwamɔ. Nuumo, akɛni oha ni wɔle amrɔ nɛɛ akɛ, kɛji eshɛ Hɔmɔwɔ pɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni afeɔ, eji gbɛjianɔtoo kɛkɔ kusum he. Ebɛ, wɔbaasumɔ wɔle akɛ, wiemɔ ni okɛshwie shi amrɔ nɛɛ nɔ akɛ, kɛji afɔ haaji lɛ, afeɔ kusum ahaa amɛ. Wɔbaasumɔ wɔle akɛ, kɛ afeee kusum ahaa haaji lɛ, mɛni ji naagbai ni ekɛbaa? Yoo, nɔ ni yɔɔ mli ji, kɛ afeko kusum ahako haaji nɛɛ, naagbai pii baa. Ekolɛ naagbai baa yɛ amɛbibii amli, ni ji ni afɔ amɛ, ni amɛye afi 1, 2, 3, 5 kɛyaa, naagbai yabaa. Eko kɛ amɛhiɛ fa fioo, ni amɛtsɔmɔ oblantai, amɛyabaa. Ekomɛi amɛdalɛ mli yabaa. Naagbai baaya akɛ nɔ fɔ haaji pɛ esa ni obi amɛjɛ he, kɛ amɛyiŋtoo ni amɛkɛba je lɛ, kɛ amɛnitaomɔ nii kɛ ofee oha amɛ. Kɛ afee aha amɛ, obaana akɛ bei komɛi haaji lɛ nyɛ fɔlɔ ni bii lɛ yaaa nɔ ehaaa lɛ. Eweku mli nyɛmimɛi po ni bii lɛ yaaa nɔ, amɛ diɛŋtsɛ haaji lɛ diɛŋtsɛ amɛgbɛjianɔtoo ejaaa. Obaana akɛ amɛtee he ko ni gbalɔi wuji ni ji gbalɔi kpakpai ni yɔɔ, ni amɛbaakɛɛ akɛ oo, yaa shia ni afee kusum aha bo. Kusum lɛ tsiɔ bo gbɛ, etsiɔ nibii pii nɔyaa kɛ nibii pii agbɛ. Hewɔ haaji kusum feemɔ, eji yɛ Ga, akɛ haaji jeee Ga pɛ po. Shi jeŋ fɛɛ kɛ afɔ haaji, kusum ni sa ni afee, sa ni afee aha amɛ. Ejaakɛ Nyɔŋmɔ bɔ ni afɔ ekome, ni afɔ enyɔ, afɔ etɛ yɛ shi kome mli lɛ, esa ni wɔbi sane. Ni wɔkwɛ nɔ ni ji, ni amɛnitaomɔ ni afee aha amɛ, bɔ ni afee ni amɛ hu jɔɔmɔ ni amɛkɛba, ebana weku lɛ. No lɛ kɛ afee lɛ, efeɔ naagba. Weku lɛ naa, amɛnaaa amɛhe naa. Ni weku pii lɛ ni yeɔ odase. Shi mɛi komɛi akɛ wɔŋya sɔlemɔ, wɔŋfee sɔlemɔ hewɔ, nɛkɛ, nakai nii lɛ taflatsɛ shi etɛ. Efeɔ tamɔ, kɛ makɛɛ, nyɛɛɛ makɛɛ buulu feemɔ ni. Shi efeɔ tamɔ, eyafeɔ tamɔ okwa oweku. Oshi oweku oŋmɛ shi. Ni oshi ni, nɔ ni sa ni weku afee, ofee. Taflatsɛ, sɔlemɔtsu lɛ mli lɛ jeee weku ni. Sɔlemɔ jeee weku ni. Ni ebaaba lɛ akɛ mɔ ko baakɛɛ miiya sɔlemɔ hewɔ, mishia kusum aloo weku mli kusum aloo maŋ kusum efeee. Kɛ otee sɔlemɔtsu lɛ mli lɛ, jeee Gamɛi pɛ yɔɔ jɛi. Wɔwiemɔi srɔtoi srɔtoi ni yɔɔ Ghana kɛ je lɛ mli lɛ, mɛi pii yɛ sɔlemɔtsu lɛ mli. Hewɔ sɔlemɔtsu lɛ jeee weku kome ni, jeee maŋ ni. Mɔ fɛɛ mɔ jɛ amɛjɛ he ni amɛbua amɛnaa ni amɛkɛkase nii. Hewɔ kɛ otee ni osɔfo kɛɛ kaafee oshia kusum, kaafee nɛkɛ, lɛ osɔfo lɛ eleee nii. Ekɛ nilee teŋ jɛkɛ. Ejaakɛ kulɛ esa ni eha ni ole akɛ adesa fɛɛ adesa ni afɔ, afɔ bo weku ko mli. Ni nii ni weku lɛ feɔ, esa ni onyɛ ofee. Ejaakɛ no ji Nyɔŋmɔ gbɛjianɔtoo. Shi obaawo mɔ ko ŋaa ni ekpo eweku, ni ekafee nii eweku lɛ. Tɔmɔ ni baaba, osɔfo lɛ nyɛnyɛ tɛlɛ. Hewɔ haaji lɛ ehia mɔ fɛɛ mɔ. Oya sɔlemɔ jio, oyaaa sɔlemɔ jio, esa ni anyɛ afee haaji kusum aha bo. Ekɛɛ fee omanye. Yoo, Nuumo, kɛ wɔya hiɛ, akɛɛ kɛ eshɛ be nɛɛ mli lɛ, nɔ fɛɛ nɔ damɔ ni ji onɔ, kɛba sɔlemɔ kɛ nibii krokomɛi, shade kpakpai fɛɛ kɛha Ga. Obaabi akɛ kɛ Hɔmɔwɔ be shɛ, aso ayɛ sɔlemɔ pɔtɛɛ ni asɔleɔ kɛjɛɔ Hɔmɔwɔ shishi, aloo sɔlemɔ fɛɛ ko kɛkɛ ji nɔ ni asɔleɔ kɛjɛɔ Hɔmɔwɔ shishi? Hɔmɔwɔ shishijee, ŋmaadumɔ ji klɛŋklɛŋ kusum ni afeɔ. Obaana akɛ kɛ adu ŋmaa, ayɛ yitsei ahe loo ni duɔ ŋmaa. Ni wɔyɛ Nai, Sakumɔ, Kɔɔle, Dantu, Gbese Afie, wɔyɛ Osu Klɔte, wɔyɛ Gua, wɔyɛ Oyaadu. Nɛkɛ mɛi nɛɛ fɛɛ amɛduɔ ŋmaa. Ni kɛ amɛdu ŋmaa agbe naa, mɔ fɛɛ mɔ duɔ yɛ he ni eŋmaa ŋmɔ yɔɔ. Ni kɛ adu agbe naa nɔŋŋ, afaa ŋmaa. Nakai bei amli lɛ, agu mɔ fɛɛ mɔ hoofeemɔ. Kɛ adu ŋmaa afeee yara, afeee hoo. Akɛ daa po eshwieee shi. Ejaakɛ nɔ fɛɛ nɔ yafee mumɔ nii ni sɔlemɔ yɛ pia nii ni afee, akɛ jeee kpo. Ayi mli, atswa adi, akpaa blɛ. Enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ ahi, ya wɔkɛsɔle. Ni wɔkɛbi wɔtsɛ ni eha wɔ niyenii. Ni enɛ loo hu ewo ŋshɔ mli eha wɔ. Hɔmɔwɔ shishijee nɛ. Hewɔ kɛ ajɛ afee fɛɛ agbe naa ni afã ŋmaa naa ni akɛ ŋmaa fã, efee omanye. Mɔ fɛɛ mɔ yaku eŋmaa. Efã ŋwɛi ni akɛ lɛɛlɛŋ, bibioo, wɔ nibii ni wɔdu ŋmaa ni adu kɛjɛ bɔ jogbaŋŋ ni agbɛnɛ abaana eko kɛye Hɔmɔwɔ. Ni abua Gamɛi kusumfeelɔi fɛɛ naa yɛ Gbese blohuŋ. Jɛmɛ ni ayeɔ mpai kɛgbeleɔ kusum lɛ fɛɛ naa. Ni wɔtsɛɔ lɛ Odada. Ekɛ Odada tso shishi nɛɛ. Naa wulɔmɔ jɛi, Sakumɔ wulɔmɔ jɛi, Kɔɔle wulɔmɔ jɛi, wulɔmɔ komɛi. Maŋtsɛ ni kwɛɔ Odada mli lɛ nɔ, ni ehiɛ Odada mli lɛ ni lɛ kɛtoɔ ni ekwɛɔ nɔ ji Gbese maŋtsɛ. Jɛmɛ nɔ Odada mli lɛ ni akɛha lɛ ni ekɛto lɛ, lɛ nɔŋŋ ekwɛɔ ni efeɔ kusum. Ni Gbese maŋtsɛ pɛ hu ji maŋtsɛ ni kɛ wulɔmɛi fɛɛ feɔ kusum. Maŋtsɛ pɛ ni kɛ wulɔmɛi fɛɛ feɔ kusum. Wɔ lɛ dɛŋ Odada mli lɛ yɔɔ. Ni lɛ baalo, ebaakpɛtɛ gbɛ, ebaatsu kusum ni akɛbaje kpo. Kɛ aje kpo lɛ, wulɔmɔ pɛ ni yeɔ ŋkpai yɛ Odada tso shishi kɛgbeleɔ Ga kusum lɛ feemɔ fɛɛ naa ji Naa Wulɔmɔ. Kɛ eye ŋkpai yɛ Odada tso lɛ shishi ni akɛgbele naa pɛ, agbe naa, agbe kusum lɛ fɛɛ naa. Mɔ fɛɛ mɔ baafee kusum, mɔ fɛɛ mɔ fee kusum, mɔ fɛɛ mɔ fee nɔ fɛɛ nɔ pɛpɛɛpɛ. Kɛkɛ agbɛnɛ nɔ ni tsara nɔ, ebaakɛshi ŋshɔ bulemɔ, ni akɛkɔ loo, kɛ akɔ loo kɛba, abaaha tsɛmɛi ko, abaatsu kɔ kɛŋmɛ shi akpa omi. Aha okpa shi yeyeye, kɛkɛ agbɛnɛ akpɔtɔ ashwa. Wɔ sɔlemɔ klɛŋklɛŋ ni gbeleɔ kusum lɛ naa ji sɔlemɔ ni Naa Wulɔmɔ sɔleɔ yɛ Odada tso shishi. Nuumo, yɛ owiemɔ mli lɛ, aha wɔnu shishi akɛ hɔmɔ ko ebaye tsɛmɛi kɛho be ko ni eho. No kɛji mɔ ko hu yɛ sɛɛ ni ebo osanegbaa nɛɛ toi loo eyabi sane, ebaabi akɛ bɛ mɛɛ hɔmɔ nɔŋŋ baye tsɛmɛi be ko ni eho, ni ji wɔ forefathers lɛ ni no hewɔ akɛje Hɔmɔwɔ yeli shishi. No mli afee kusum momo tamɔ bɔ ni mikɛɛ bo ni ji akpiti gbijurɔ yeli. Aye momo dani nɛkɛ hɔmɔ yaba. Hɔmɔ yaba ni nu enɛ. Shikpɔŋ fɛɛ gbi, kɛ odu nii ekoŋŋ. Hewɔ nibii ni ayɔɔ ni akɛto ni adu fɛɛ shã. Ŋmɔ shishi nibii fɛɛ shã. Faa fɛɛ faa eŋa. Nu enɛ nɔ ko nɔ ko baaa. Efeɔ mi akɛ kɛ oyɛ maŋ ni nɔ ko nɛkɛ tee nɔ, obaana akɛ mɔ fɛɛ mɔ ebɔ yeye, ejaakɛ mɔ baana nii ni yɛ. Bɛ ja afã gba tee shɔŋŋ, ni jeee shɔŋŋ ni aya. Gbɔmɔ yaa, ni eko afii, afii enyɔ, afii etɛ fɛɛ ni ebako. Adesa nyɛɛɛ ata shi. Ni mɔ maye lɛ afii etɛ dani ata nii ni ama lɛ ni eye. Shi nyɛfamɔ najiaŋ sɔle. Wɔkakɛɛ hɔmɔ, hɔmɔ ba diɛŋtsɛ. Ni tsɛmɛi komɛi awala ŋmɛɛ amɛ. Abe fao yei walɔi kɛ yei kɛ helai tsɛmɛi anaa nane maŋ he. Amɛtsɔmɔ amɛsɛɛ. Nɛkɛ naagba nɛɛ yafee kaimɔ nɔ ko yɛ wɔ. Be mli ni nii ebu, ni efee eteke nɔ. Wɔwiemɔ ji, kɛji oshimashi nɛɛ yɛ ŋkuu, hɔmɔ ba ni nɛkɛ hɔmɔ be amli nɛɛ ni oshimashi nɛɛ kɛshi je. Hɔmɔ be amli nɛkɛ oshimashi nɛɛ ekɛ nyɔ nɛkɛ, nakai be amli lɛ, kɛ aye hɔmɔ wɔkaiɔ amɛ. Nɛkɛ kaimɔ nɛɛ ji nɔ ni wɔtsɛɔ lɛ Soobii. Soobii nɛɛ, eji mɛi ni shi Gamɛi ni amɛtee amɛyabɔ mɔflɔ yɛ akrowai komɛi, ni amɛ hu amɛsɔmɔ, amɛbɔ mɔflɔ, amɛhu okwaa kɛ nibii, ni amɛ okwaa feemɔ hu yafee naa, ni amɛba shi ni niyenii ba yɛ he fɛɛ he. Amɛkaiɔ akɛ wɔfã kɛjɛ he ko, wɔyɛ wekumɛi yɛ jɛi. Hewɔ ni wɔna niyenii lɛ, wɔkɛ eko aya shia ni wɔkɛha amɛ. Ni amɛba, be ni amɛba, niyenii hu ebu yɛ amɛsɛɛ. Hewɔ ni amɛba ni ana amɛ, gbi ni amɛba akɛ Soo, wɔkɛɛ Soobii, nyɛba kɛ. Soobii lɛ, nyɛba kɛ, ni tsɔɔ akɛ nyɛtee lɛ, nɛkɛ Soo ni nyɛshi, nyɛji Soo ni nyɛshi nyɛtee lɛ, wɔheɔ wɔyeɔ akɛ nyɛku sɛɛ, nyɛba kɛ. Hewɔ Soobii aba kɛ. Mɛi ni tee yabɔ mɔflɔ kɛtao niyenii kɛba ni amɛkɛba. Hewɔ kɛ amɛba, amɛyɛ niyenii, amɛyɛ ŋmɔshi nibii ni amɛkɛbaha amɛwekumɛi. Kɛ amɛkɛba nakai gbi lɛ gbɛkɛ, amaniɛbɔɔ mli lɛ, amɛna amɛle akɛ oo, mɛi ni wɔshi yɛ sɛɛ, oshimashi, etu hiɛmɛiji. Oshi machine nɛɛ etu hiɛmɛiji lɛ. Mɛnɛ bɛ dɔŋŋ, mɛnɛ bɛ dɔŋŋ. Amɛ kɛ amɛtee, amɛbabɔ amaniɛ akɛ oo, wɔ ni wɔtee wɔyabɔ mɔ flɔ, wɔkwaayeli mli kɛ wɔnitsumɔ mli lɛ, nitsumɔ eyaŋmɛɛ gbɛ. Aloo eyana wɔteŋ mɛi komɛi mɔbɔ. Wɔjɛ oshi machine nɛɛ lɛ hu etee. Oshi machine nɛɛ lɛ etu hiɛmɛiji lɛ, lɛ efee nɛkɛ. Wɔyafeɔ kaimɔ kɛha mɛi ni etu hiɛmɛiji lɛ yɛ Soobii lɛ ni ba ni na shiabii ateŋ. Hewɔ nyɔɔŋ naa shikpɔŋ lɛ, ni afoɔ kɛkaiɔ amɛ. Abaafo nyɔɔŋ Soo nyɔɔŋ. Wɔna hiɛmɛiji kɛ hiɛmɛiji fɛɛ, hiɛmɛiji lɛ titri. Maŋkɛ paate shi awo yara. Abaafo ni akɛkai amɛ. Nomɛi fɛɛ kaimɔ ni efuta kusum lɛ. Hewɔ jeee hɔmɔ ni yaba kɛkɛ. Shi hɔmɔ ba ni gbɔmɛi tsɔmɔ amɛsɛɛ. Hɔmɔ ba ni wekui komɛi amɛmiigbala. Mɛi komɛi yatsɔmɔ nyɔji yɛ he ko. Mɛi komɛi yasɔmɔ. Hewɔ kɛ enɛ fɛɛ yaba ni ona nii ni eteke nɔ, mɛi ni okɛje shishi okaiɔ amɛ. Nakai ni. Nuumo, wɔbaanɔ wɔbi sane, ejaakɛ ŋmɛnɛ ni wɔna hegbɛ, esa akɛ wɔbi ni atsɔɔ wɔ, koni wɔkɛ eko awo wɔkantɔ anaa lolo lolo. Akɛ Hɔmɔwɔ yafee Gamɛi akusum lɛ, mabi akɛ, kɛ eshɛ Hɔmɔwɔ be lɛ, wɔnaa akɛ Ga fɛɛ, loo makɛɛ GaDangme fɛɛ je lɛ gbi kome shi eyaba lɛ akɛ ekomɛi jeɔ shishi dani ekomɛi lɛ hu baagbeɔ naa. Ofainɛ wɔbi akɛ, eni, no hu emligbalamɔ fioo ko yɛ? Yoo, eshɛ, emligbalamɔ yɛ. Ga ato naa. Gamɛi komɛi ji wɔshi ato naa. Ni nɔ ko ba, ni mɔ ko feɔ nɔ ko. Obaana akɛ Hɔmɔwɔ be mli aye nɔ shi ta yaba. Hewɔ ni atee ta, tai komɛi ni ayaa, no mli lɛ hiɛnyiɛlɔi ni feɔ kusum yaa ta eko. Hewɔ ashiɔ sa ahaa mɛi komɛi ni amɛkwɛ. Hewɔ kɛ ashi sa aha amɛ, amɛ hu amɛkwɛɔ ni amɛtoɔ pɛpɛɛpɛ. Hewɔ be ni ajɛ ta abaana akɛ oo, mɔ ni ashi sa aha, ekwɛ sɛɛ kɛtsɛ ni eye nɔ. Hewɔ anyɛɛɛ ahe nakai gbi lɛ yɛ edɛŋ. Hewɔ eba lɛ akɛ aha lɛ nakai hegbɛ, koni lɛ hu ekɛjie enɔ ni akɛfee kaimɔ. Kɛ egbe naa, ekɛ maŋ muu lɛ fɛɛ hu eye amɛnɔ. Hewɔ enɛɛmɛi damɔ nɔ ni eba lɛ nakai. Kɛtsɔ Osu, kɛtsɔ La, kɛ Teshie, Nungua mɛi kɛ nibii lɛ, amɛ fɛɛ ayeɔ dani ayeɔ, amɛyeɔ dani abaya akɛ obaawa tsɛ. Kɛ obaawa tsɛ ni eye Hɔmɔwɔ, egbe naa ni eshwã nii lɛ, ekɛ gbɛ ŋmɛ, ekɛ bo hu otee, oyashwã yɛ jɛi. Shi ŋmɛnɛ, blɔfo kɛɛ nɔ ko eba ni amɛmiitsɛ lɛ paramountcy, ni e-distort wɔ history lɛ fioo, shi wɔbaasaa. Yoo, nuumo, kɛya hiɛ, wɔbaabi akɛ, kɛji be shɛ ni aye Hɔmɔwɔ ni akpɔtɔ kpekple ko ashwã kɛ krokomɛi, shwamɔi yɛ shiai kɛ shiai krokomɛi, agbo naa kɛ krokomɛi, mpa, mɛni ji esɛɛnamɔ akɛ wɔ mɛi ni wɔye Hɔmɔwɔ kɛ nɛkɛ nifeemɔ nɛɛ? Yoo, kɛ akpɔtɔ kpekple ni abaashwã yɛ Ga, yɛ Ga, kɛ Mashi lɛ mli, Ga nɛɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ, ni ahoɔ nii lɛ, kpekple lɛ yɛ Ga. Ni ahoɔ nii lɛ mra, ni wulɔmɔ ji klɛŋklɛŋ mɔ ni shwãa nii. Ebaashwã nii, shi enyiɛmɔhe kɛ nishwamɔhe lɛ faaa. Eyɛ shiai ekome ekome kpawo pɛ ni eboteɔ mli kɛshwãa nii leebi mra yɛ kusum naa. Kɛ eshwã pɛ, ajɔɔ shi. Ni shi ajɔ ni mla akwɛ. Kɛ eshwã, Sakumɔ baashwã. Kɛ Sakumɔ shwã, egbe naa Kɔɔle eshwã. Ekɛ wɔna akɛ Latɛ tee eshwã, ajɔɔ shi agbɛnɛ aha ni ashwã nii. Hewɔ kɛ ajɔɔ shi agbɛnɛ ni agbele gbɛ ni ashwã nii lɛ, dani maya gbɛgbelemɔ kɛha nishwamɔ nɔ, ni ayɛ nishwamɔ shwã yɛ shia mli. Abaashwã gbatsu lɛ mli, ashwã otutu lɛ anaa, ashwã shinaa lɛ anaa. Shinaa nɛɛ, agbo lɛ anaa fɛɛ damɔ shi kɛha wɔhiɛmɛiji ni etee kɛ kusumii feemɔ. Ejaakɛ agbo fɛɛ agbo lɛ, lumɔ ko yɛ mli. Ni naa ewu lɛ, nɔ ni anu wɔshwãa yɛ agbo etɛ nɛɛ naa pɛ kɛ ji. Naa ewu lɛ, wɔyɛ agbo etɛ mli ni ajɛɔ ni ayeɔ wulɔmɔ. Kɛ ojɛɛɛ nakai agbo lɛ mli lɛ, oyeee Naa Wulɔmɔ. Naagbo ni yɔɔ etɛ, no ji tsui shinaa naa etɛ ni yɔɔ Naa We, ni edamɔ shi kɛha agboi etɛ. Hewɔ yitso fɛɛ yitso ni yɔɔ Naa We wulɔmɔ, etsu naa yɛ biɛ. Mɔ ko nyɛɛɛ ata he ko ni etsu naa bɛ biɛ, ni eshitamɔ he bɛ biɛ, bɛ nɔ ko ni ebaakɛɛ eje Naa We wulɔmɔ, bɛ nakai hegbɛ. Ekɛto naa momo. Hewɔ wulɔmɔ ni ta sɛi nɔ, kɛ ete shi ni ewo kpekple, ebaashwã gbatsu lɛ mli. Ebaabi sɔlemɔ. Kɛ ebi sɔlemɔ, bɛ ejɔɔ. Kɛ egbe nɛɛ ebaashwã gbatsu lɛ, ebaashwã shinaa agbo anaa, kɛ eshwã otutui anaa, ekɛshwã afi lɛ mli, ashwã esɛɛ. Fɛɛ edamɔ nɔ ko nɔ. Kɛ eje kpo yɛ Naa We pampi lɛ naa, ebaashwã ninejurɔ etɛ, eshwã abɛku etɛ, ekɛ eshwã ehiɛ etɛ, ekɛ agbɛnɛ egba abɛku. Kɛyadamɔ skiti gbɛ etɛ, ni ji maŋ mli. Kɛ eshwã skiti, edamɔ skiti gbɛ etɛ, ebaashwã ŋshɔŋ gbɛ shii etɛ, kɛ eshwã kooyi gbɛ shii etɛ, ekɛ ebote Osamatsu lɛ shishi. Kɛ eshɛ Osamatsu lɛ shishi, ashwã Osamatsu lɛ shishi. Dani wɔyɛ nɔ ko yɛ Osamatsu lɛ shishi, atsɛɔ lɛ Oshiitɛ. Oshiitɛ ni ma Osamatsu lɛ shishi, jɛmɛ amaa Naa We oshii yɛ. Jeee jemawɔŋ ni. Jeee jemawɔŋ ni. Shi ŋmɛnɛ ni wɔta shi, mɛi komɛi efo he. Ni amɛfo he, amɛtsɔɔ lɛ nɔ ko. Jeee jemawɔŋ ni. Nɔ ni akɛfeɔ pɛ kɛkɛ ji, kɛ ama oshii aha Naa We, ni krokoto bata shi, krokoto mli, amɛbata shi naa yio mli. Naa We wulɔmɔ ejuɔ shi, ejuɔ shi afi shi kome yɛ maŋ. Daa afi ejuɔ shi kome pɛ yɛ maŋ, ni ji kɛ ama oshii. Hewɔ kɛ aba jɛi ni ejo, ni ejo kɛbɔle oshii lɛ, kɛ eshɛ Oshiitɛ lɛ, ekɛ abɛku ema nɔ. Kɛ ekɛ abɛku ma nɔ nɛkɛ, ekɛ krokoto mli lɛ, agbe mli lɛ, ekɛ baawo la lɛ ekoŋŋ. Ekɛ ebɔle, kɛ ejo abɛ kɛ nane bɛku ema nɔ shii kome, shii enyɔ. Ekɛ agbe mli lɛ, baaje shii ekoŋŋ, kɛkɛ ema nɔ shii etɛ. Kɛkɛ ema nɔ shii etɛ nɔ, kɛ ayi naa agbe mli lɛ, no atswa shi akpa, oshii agbe naa. Hewɔ Oshiitɛ ni ma Osamatsu lɛ shishi, ŋmɛnɛ mɛi komɛi efo he, jeee wɔŋ ni. Shi kusum akɛfeɔ. Tɛ diŋ ko yɛ jɛi, kusum akɛfeɔ. Edamɔ kusum lɛ naa. Ni ŋmɛnɛ mɛi komɛi efo he, Ga anɔkwale eta. Mɔ fɛɛ mɔ miitao ena gbɛnaa, hewɔ afo he. Eya ni fɛɛ shi wɔbaasaa. Wɔbaasaa. Kɛ eshwã jɛi egbe naa pɛ, eyashwã Krokoto We. Kɛ eshwã Krokoto We egbe naa, eya he ko eja tsɔ jɛi Koote We. Koote We, jɛmɛ Naa We shɛ ko he ni akɛ sese kɛ fine kɛ tablɔ ni akɛtsu kusum lɛ woɔ. Ni ashwã jɛi. Kɛ eshwã jɛi egbe naa, kɛ eje kpo eba shia. Kɛ eba shia mli pɛ, ekɛ baatsu ni akɛ Gbese Maŋtsɛ. Akɛ oo, lɛɛlɛŋ, eshwã, ajɔɔ shi, agbele gbɛ agbɛnɛ. Dani klɛŋklɛŋ maŋtsɛ ni baayi maŋ mli ni baashwã kpekple ji Gbese Maŋtsɛ. Kɛ lɛ eshwã, ebaashwã lɛ shia fɛɛ ni sa. Kɛ eshwã egbe naa nɔ, ebaakɔ gɔŋ kɛtsɔ Ga Maŋtsɛ hiɛ. Eya ni ashwã Oshafo Tɛm. Kɛ ashwã jɛi fɛɛ egbe naa, ekɛ kɛ eshɛ Nii Ga hiɛ, aha lɛ nɛkɛ fɔ edɛŋ. Ekɛ efua Nii Ga. Ekɛ eha Nii Ga ele akɛ oo, eshwã kpekple egbe naa, ewa agbɛnɛ. Nii Ga kɛ maŋtsɛmɛi krokomɛi baayi maŋ mli ni ashwã. Eya kɛ adɔnti ni kɛha Ga Maŋtsɛ. Ni wɔkpala gbɛ nɔ eha Ga Maŋtsɛ, dani Ga Maŋtsɛ baashwã. Kɛ Ga Maŋtsɛ bɛ hu lɛ, Gbese Maŋtsɛ ji mɔ ni kwɛɔ sɛɛ. Hewɔ kusum lɛ nɛ dani majiatsɛmɛi krokomɛi kɛ weku yitsei kɛ mɛi ni yɔɔ hegbɛ ni shwãa nii amɛbaashwã nii. Jeee he fɛɛ mɔ fɛɛ mɔ nyɛɔ eshwãa nii yɛ. Yɛ Ga kusum naa, jeee he fɛɛ he. Tamɔ Naa We shinaa nɛɛ shi kɛ biɛ nɛɛ, maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ onyɛŋ otsɔ biɛ ni okɛ shwashwa nii kɛho. Onyɛŋ. Etamɔ Sakumɔtso shi hiɛ. Onyɛŋ otsɔ nyɛ ni okɛshwa nii kɛho. Kɛ Kɔɔle We hiɛ, onyɛŋ oshwa nii. Ejaakɛ amɛ shinaa shi. Lumɔ ahe ni, onyɛŋ oshwa nii kɛho. Amɛ pɛ amɛyɔɔ hegbɛ ni amɛshwaa nii yɛ. Mɔ fɛɛ mɔ yɛ mɔ nɔ he ni eshwaa nii yɛ. Shia ni kɛ amɛ tsa fɛɛ ni aho kpekple kɛ ate shi. Ekolɛ akɛ kpekple baaba. Shi aloo ebaaya jɛi ni eyatsɔ yɛ jɛi, kɛ etsɔ eko efata ebaya shwa kɛtee. Hewɔ ashɔ̃, abaana bɛ maŋ, akɛ ŋmaa yei yɛ. Kɛ akɛɛ ŋmaa yei yɛ, ni tsɔɔ akɛ ŋmaa lɛ fa yɛ maŋ mli. Kɛ otsɔ biɛ kpekple leebi, ashɔ̃ bii, ashɔ̃ agbo, ashɔ̃ shinaa shi, ashɔ̃ fɛɛ naa, ashɔ̃ ni efee. Eha ni maŋ mli etsu fɛfɛo. Ni Hɔmɔwɔ, majiatsɛmɛi kɛ Ga maŋ fɛɛ, amɛbuɔ Mama Tsuru. Mama Tsuru ni abuɔ, mɔ ko kɛɛ mɛni hewɔ abuɔ Mama Tsuru, shi afee yara loo mɛni, daabi. Mama Tsuru lɛ, wɔkɛmiikai hiimeji lɛ ni etu amɛtee abɔɔ mli lɛ. Kɛ damɔ nɔ nɔŋŋ hu lɛ, Mama Tsuru lɛ, nakai ni mu tsuru akɛfeɔ kusum lɛ hewɔ, kɛ owo nii lɛ, mama lɛ baakpa mli, mu tsuru lɛ baakpa mli, no ebaawo muji kɛnyiɛ. Shi ni tsuru lɛ, kɛ mu tsuru yɛ mli po ana, ni wɔyeɔ kɛgbeɔ naa. Wulɔmɔ lɛ pɛ ni kɛ nii lɛ yeɔ, mɛi kɛ amɛ nii lɛ sɔŋŋ amɛtsake. Amɛkɛyeɔ Hɔmɔwɔ, nɛkɛ ji gbɛjianɔtoo ni yɔɔ. Nuumo, mabi akɛ, kɛji nɛkɛ kpekple nɛɛ ni ashwãa yɛ agbo agbo aloo shia shia hiɛ, aso kɛji mɔ ko kɛ eko tɛke tsɛŋ, aso eji nɔ ko ni ehiii aloo ni fɔŋ ni? Ofainɛ, kpekple lɛ ho yɛ shia. Ni wɔyeimeji lɛ nɔŋŋ ho. Mɛi ni hoɔ po amɛye eko. Hewɔ nɔ ni ashwãa, mɛni tsɔɔ bo kpaako okaye eko? Obaanyɛ okɛ onine awo mli ni obiii gbɛ. Nɔ ni yɔɔ mli ni mɛi leee nɛ. Kɛ aho kpekple mashi ni anyiɛ ni anyiɛ ni ashwãa, kɛ taflatsɛ Ga Maŋtsɛ tete po ji mɔ ni shwãa, obaanyɛ oya jɛi ni okɛ onine awo mli ni obiii gbɛ ni okwɛ akɛ afi nii ni. Ebiii akɛ maŋtsɛ ji bo. Ebiii akɛ lumɔ ji bo. Ebiii akɛ ojɛ Ga Maŋtsɛ weku mli aloo ojɛ, daabi, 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 daabi. Kɛ bo osusumɔ kɛ oba kɛ omiishɛɛ kɛ oba kɛ ebɔ otsi ni obaaye eko, obaanyɛ oshɛ jɛi ni okɛ onine awo mli, ni okwɛ eko ni oye ni mɔ ko biii bo, mɔ ko etsiii bo gbɛ. Kɛ oho yɛ mɔ ko shia ni kpekple mashi ni aye, obaanyɛ ogba obote mli ni okɛ onine awo mli ni oye eko. Hewɔ eyeli lɛ fɛɛ fata nyamɔ yi. Hewɔ kɛ ashwã ni aye, ashwã ni aye, ehe sɔlemɔ ni. Jeee musu, jeee mɔta ni. Nɔ ni akɛshwie shikpɔŋ pɛ ni onyɛɔ loo ni oye. Shi nɔ ni yɔɔ kã mli bianɛ, mɔ ni anyiɛ ni ashwã yɛ hegbɛ ni oye eko, ni mɔ ko etsiii onaa. Akɛni oji the highest priest of the Ga State, kɛha Ga State, be ni mli lɛ oyɛ sɔlemɔ kɛ kusumii krokomɛi ni ofeɔ. Yɛ heshibaa mli obaanyɛ otsɛrɛ eko oha wɔ, kɛji Hɔmɔwɔ be shɛ nɛkɛ. Yɛ heshibaa mli obaanyɛ otsɛrɛ nɛkɛ sɔlemɔ kɛ libation nɛɛ eko oha wɔ. Kusumii lɛ babaoo. Aye Hɔmɔwɔ abaagbe naa, kɛ agbe naa wɔbaaku ŋmaa, wɔku ŋmaa wɔbaaya naa ye nii, naa ye baaye nii. Kɛ naa ye nii ebaakpɔ kplɔŋ, amugi baaye nii ebaakpɔ kplɔŋ, mamato baaye ebaakpɔ kplɔŋ, nungma baaye ebaakpɔ kplɔŋ. Afie baaye ebaakpɔ kplɔŋ, osekaŋ baaye ebaakpɔ kplɔŋ. Enɛɛmɛi fɛɛ kusum ni yɔɔ dani mamɔ. Dani wɔbaakɔ Ga Yinɔtɛ yɛ Krokoto We. Krokoto We, jɛmɛ akɔɔ Ga Yinɔtɛ yɛ. Akɔɔɔ Ga tɛ yɛ Nungua, akɔɔɔ yɛ Teshie, akɔɔɔ yɛ La, akɔɔɔ yɛ he ko, he ko, he ko, he ko, he ko. Wɔ Gamɛi kusum, wɔkusumfeemɔ, Krokoto We, jɛmɛ akɔɔ Ga Yinɔtɛ yɛ. Ni mɛi ni yɔɔ hegbɛ ni kɔɔ Ga Yinɔtɛ nɛɛ, Nii Ga, Nii Gbese, Nii Asɛrɛ, Nae Wulɔmɔ, Kɔɔle Wulɔmɔ, Sakumɔ Wulɔmɔ. Ekɛ Krokoto We weku yitso. Amɛfata he ni efeɔ tɛ kpawo ni akɔɔ. Ajɛɛɛ biɛ, ayaaa he ko ayakɔɔɔ Ga Yinɔtɛ yɛ jɛmɛ. Ajɛɛɛ biɛ, ayaaa he ko ayakɔɔɔ tɛ. Tamɔ be ko, afi nɛɛ ŋmaadumɔ nɔ ni afee akɛ ayakɔ tɛ ko yɛ Nungua kɛha mɔ ko akɛ majemɔ ni ekɛba Ga. Taflatsɛ shii etɛ. Wɔ wɔduɔ ŋmaa yɛ biɛ, hewɔ wɔ wɔkɔɔ wɔtɛ. Wɔ wɔfeɔ wɔkusum yɛ biɛ, wɔ wɔfeɔ wɔnii, wɔ wɔle wɔgbɛjianɔtoo. Mɔ ni duuu ŋmaa yɛ biɛ, ni obɛ ŋmaa ŋmɔ, te efeɔ tɛŋŋ okɔɔ tɛ ohaa mɔ ni duɔ ŋmaa ni eyɔɔ ŋmaa ŋmɔ? Ofainɛ onu shishi? Hewɔ wɔnɔ afeee nakai. Ayaaa he ko ayafee nɔ ko akɛbawo mli yɛ biɛ. Akɛ Ga shishikɔŋ lɛ no ji biɛ. Ga eshishifa lɛ ji biɛ. Kɛ Ga Mashi bɛ, Ga fɛɛ bɛ. Ona bɔ ni nii lɛ yɔɔ. Ni Ga Mashi lɛ pɛ, wɔyɛ sɛi wuji ekome ekome kpawo kɛ Ga Maŋtsɛ sɛi kpaanyɔ. Hewɔ jeee sɛi bibii ni. No ji nɔ ni wɔyɔɔ yɛ biɛ. Te feɔ tɛŋŋ mɔ ko feɔ nɔ ko yɛ sɛɛ bahaa wɔ? Enɛ wɔkɛfo mli. Kusum lɛ babaoo yɛ, jeee fɛɛ ko jeɔ kpo wɔkɛbaa maŋ jaa nɔ. Ni jeee fɛɛ ko ni wɔkɛbaafee, shi ekomɛi teemɔ mli nɔ, kpatsu mli nɔ yɛ, shia nɔ yɛ, maŋ nɔ yɛ, nomɛi fɛɛ fata Hɔmɔwɔ he. Kaashi be ni abaato ŋmaa ni Sakumɔ wulɔmɔ, gbɛnaa ni aha ni etsuɔ edumɔ, ni etsuɔ nii, lɛ ebaato ŋmaa, ni eku ŋmaa pɛ, ni eyato ŋmaa eba pɛ, agbe kusum lɛ fɛɛ naa. Kɛkɛ wɔbaajie wɔ afi lɛ, wɔjie wɔ afi he kroko shishi. Hewɔ kusum lɛ babaoo. Yoo, Omashi, wɔkɛ bo baajɔɔ toi moŋ abo miishɛɛ wɔ Hɔmɔwɔ Diaries ni wɔkɛmiiba nyɛgbɛ nɔ kɛjɛ be nɛɛ mli aahu kɛyata be mli ni wɔbaaye Hɔmɔwɔ lɛ ta. Ŋmɛnɛ wɔbajie wɔhiɛ kpo yɛ ni ji Nai We. Wɔkɛ Nuumo ni ji Akwaa Mensah the third ji mɔ ni na sanegbaa, the highest priest kɛha Ga State, the highest chief priest, nyɛkɛkɛa mi, kɛha Ga fɛɛ. Wɔle nɔ ni jeɔ shishi dani Hɔmɔwɔ be shɛɔ kɛ krokomɛi fɛɛ. Maha nɔ mabi Nuumo akɛ, ayɛ kusumii babaoo ni ajeɔ shishi dani Hɔmɔwɔ diɛŋtsɛ shɛɔ. Eko ji ŋmaadumɔ kɛ krokomɛi. Afã, kɛ afã lɛ hu ayɛ nibii krokomɛi ni afeɔ. Eko lɛ hu yɛ mli ni ji odadao be kɛ eshɛ. Mabi Nuumo akɛ, kɛji odadao be shɛ, mɛni ji egbɛnaa pɔtɛɛ aloo nibii komɛi pɔtɛɛ ni efeɔ yɛ odadao lɛ shishi? Odadao lɛ, gbi kome pɛ ayeɔ odadao. Jeee gbi lɛ fɛɛ hu ojajeɔ odadao lɛ. Shi kɛ wɔkɛ wɔhiɛ wo mli lɛ, bɛ wɔyɛ ŋmlɛtswaa tamɔ enyɔ kɛmɔ ŋmlɛtswaa etɛ, esa ni odadao agbe naa, aje shishi agbe naa. Odadao pɛ kɛkɛ ji ni adu ŋmaa aguhoo feemɔ. Ni adu ŋmaa aguhoo feemɔ, atswaaa mli, afeee yara, afeee nɔ ko nɔ ko akɛ nu eshwie, afeee nɔ ko nɔ ko nɔ ko nɔ ko. Hewɔ ni afã ŋmaa pɛ, esa ni hoofiemɔ ni agu lɛ, esa agbele naa ni maŋbii ana he ni amɛfee amɛkusum ni amɛya amɛ diɛŋtsɛ amɛgbi kɛ gbo yɛ naa nitsumɔ ni amɛtsuɔ. Mɛi ni hoɔ nii, mɛi ni shi nii, mɛi ni tswa dɛŋ, mɛi ni shwɛ gbekɛbii ashwɛmɔ po ni agu amɛ anyɛ aya fɛɛ he. Hewɔ odadao gbi lɛ ni ayɔɔ mpae kɛgbeleɔ nakai nii lɛ naa. Nakai mpaeyeli lɛ nɔ ni edamɔ shi kɛgbeleɔ Ga kusum fɛɛ feemɔ naa. Akɛ lɛɛlɛŋ adu ŋmaa afã, agbele Ga naa, hoofeemɔ agbele naa. Jɛmɛ nɔŋŋ agbele naa kɛha kusum, agbele mɔ fɛɛ mɔ baanyɛ efee kusum ni sa ni efee. Mɔ fɛɛ mɔ baanyɛ eye mpae kɛ daa. Mɔ fɛɛ mɔ baanyɛ eye shia sɛi yɛlɛ, eye ŋmaa, eye enɛ dani akpɔtɔ ashwa. Fɛɛ kɛ okɛbua naa, no ji Hɔmɔwɔ. Hewɔ Gamɛi wɔ Hɔmɔwɔ yeli lɛ jeee gbi kome, jeee gbi enyɔ. Nyɔji enyɔ kɛmɔ nyɔji etɛ kɛmɔ nyɔji ejwɛ wɔkɛyeɔ Hɔmɔwɔ. Fɛɛ fata he. Nuumo, mabi akɛ kɛji atsi hoofeemɔ naa ni ji adu ŋmaa pɛ, ayɛ nibii komɛi ni afeee ni kɛji ofee pɛ otɔ kusum mli. Kɛ afã ŋmaa hu eta ni eshɛ Hɔmɔwɔ be lɛ, aso ayɛ nibii komɛi hu ni afeee ni kɛji ekolɛ mɔ yafee lɛ, no hu tɔtɔmɔ baanyɛ eba lo? Hɔmɔwɔ gbi ni nɔ ni afeee pɛ ji, ekolɛ gbi nɛkɛ Hɔmɔwɔ gbi lɛ nɔ, wɔkɛ yara bɛ sane, akɛ nifuu baaa mli. Ejaakɛ wɔ fɛɛ wɔmiifee kusum, shikpɔŋ etsɛ wɔ, afeee nɔ ko nɔ ko nɔ ko. Agbɛnɛ hu lɛ, abe, tamɔ abaabe ni afee nɛkɛ alomɔ. Agbɛnɛ mɔ fɛɛ mɔ, agbaaa mɔ ko naa kɛ nɔ ko feemɔ. Ole akɛ abuɔ maŋ ahe. Agbɔɔ mɔ fɛɛ mɔ nɔ nɔ hewɔ miishɛɛ. Ayɛ shwɛmɔi srɔtoi. Ayɛ miishɛɛ namɔ, hiɛtsɛrɛ jremɔi srɔtoi. Afeɔ fɛɛ bɔ ni afee ni mɔ fɛɛ mɔ ana hewɔ miishɛɛ ni afee lɛ agbe naa. Nɔ ko yɛ mli ni afeɔ ni atsɛɔ akɛ amɔ shi. Ga Maŋtsɛ oshii maŋ, amɛyɛ Moja We mli. Moja We mli oshii maŋ. Nakai gbi lɛ pɛ ji gbi ni obaana maŋbii lɛ kɛ majiatsɛmɛi krokomɛi kɛ amɛhe baanyɛ ana shinamɔ. Ona, kɛ atee Moja We mli lɛ, amɔ shi kɛ ashwa nii agbe naa, ni Nii Ga shwane gbla ni efɔ edɛŋ ni ebata shi pɛ, ŋmɛji 5, ŋmɛji 4 kɛ fã kɛmɔ ŋmɛji 5, Ga Maŋtsɛ, Gbese Maŋtsɛ, Asɛrɛ Maŋtsɛ, kɛ majiatsɛmɛi krokomɛi ni baaba jɛmɛ. Nai Wulɔmɔ, Sakumɔ Wulɔmɔ, Kɔɔle Wulɔmɔ, amɛ fɛɛ amɛbaaba jɛi, maŋtsɛmɛi baakpe shi, manyɛmɛi abaaba. Ni Nai Wulɔmɔ kɛ krokoto mli lɛ baama shi. Ni Nai Wulɔmɔ baaye mpae. Kɛ eye mpae yɛ jɛmɛ egbe naa, abaatswa krokoto lɛ mli lɛ nɔ. Kɛkɛ Ga Maŋtsɛ kɛ wɔtsɛ baajo. Abaajo. Kɛ amɛjo lɛ, Shii etɛ abaajo. Naa wulɔmɔ baaya mli, mɔ fɛɛ mɔ baaya, abaajo. Naa wulɔmɔ ta shi kɛ Ga Maŋtsɛmɛi baajo. Kɛ amɛjo fɛɛ amɛgbe naa ni abata shi. Ekɛ naagbee nɔ, ekɛ abaashaka. Hewɔ yɛ egbɛ po ni kɛ Ga Maŋtsɛ damɔ shi ofua lɛ, ni oshaka, ashiɔ. Ona, ashiɔ gboo, kɛ gboo baashi egboo. Ni efee shwɛmɔ ni nakai be amli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ nyɛɔ kɛ maŋtsɛmɛi yeɔ fai akɛ, onyɛɛɛ ni maŋtsɛ yɛ, naa ni ekwɛ. Esa ni afi ko ashɛ ni, be ko ashɛ yɛ afi lɛ ni mɛibii lɛ kɛ maŋtsɛmɛi ana shinamɔ. Ni wɔna mɔ ko baanyɛ ejɛ sɛɛ ni eba po ni ebafua Ga Maŋtsɛ eshaka lɛ. Efua mɛnɛ. Nakai be nɔ onu akɛ, ayɔɔ, alɔ wiemɔ akɛ, oshi oo, oshi oo tsɛ. Afi lɛ bɛ ekoŋŋ, oshi oo, oshi oo, naa baabɔle, baafee. Efɔɔ naakpa. Hewɔ no hu yɛ Ga kusum gbi ni ashwaa nii lɛ, enɔ blɔ mli afeɔ. Nuumo, kɛya hiɛ, akɛni bo ji the highest chief priest kɛha nibii babaoo yɛ Ga State lɛ mli. Bɛ ni tsɔɔ akɛ ole mɔ fɛɛ mɔ gbɛnaa. Obaabi akɛ, kɛ be nɛɛ shɛ, asafoiatsɛmɛi, weku nukpa, shipi, jaase kɛ mɛi krokomɛi, wɔmajiatsɛmɛi, mɛni ji amɛnaa pɔtɛɛ yɛ Hɔmɔwɔ yeli gbɛfaŋ? Yoo, kɛ abaabote enɛ mli lɛ, eji nɔ ko ni miigba Ga naa. Ejaakɛ kɛ ato lumɔ, mileee bɔ ni atsɔseɔ lumɔ aha. Asafoiatsɛmɛi kɛ asafoianyɛmɛi, amɛnifeemɔ ekome pɛ. Amɛtsuɔ nii, amɛnitsumɔ yɛ Ga ji abaabu maŋ ayi. Yɛ Gamɛi asafobii lɛ ta akɛ amɛtee ni amɛba. Jeee asafoiatsɛ fɛɛ asafoiatsɛ yɔɔ sɛi. Asafoiatsɛ, jeee asafoiatsɛ fɛɛ asafoiatsɛ yɔɔ sɛi. Asafoiatsɛmɛi ni yɔɔ sɛi yɛ Ga, wɔyɛ asafoiatsɛ Mankata, wɔyɛ Okudzeto, wɔyɛ eko, Tum yɛ Sempe gbɛ. Ayɛ fioo kɛ Asɛrɛ Lai mɛi fioo pɛ yɔɔ sɛi. Mɛi fɛɛ asafobii ni. Wɔtɔ̃ asafoiatsɛmɛi, mɛi ni ŋmɛnɛ amɛwo dama kɛ nibii kɛ nyiɛ pii lɛ fɛɛ yɛ Ga kusum naa asafobii ni, ejaakɛ amɛbɛ sɛi. Amɛhiɛnyiɛlɔ lɛ ji asafoiatsɛ. Obaana nɔ ni ji? Amɛhiɛnyiɛlɔ lɛ ji asafoiatsɛ. Shi ŋmɛnɛ akɛ asafoiatsɛmɛi, asafo, daabi. Atsɛ lɛ nakai moŋ, naakpa atsɛ mli. Shi amɛ fɛɛ asafobii ni. Blɔfo baakɛɛ amɛ fɛɛ soldiers. Amɛhiɛnyiɛlɔ lɛ ji the commander. Lɛ ji asafoiatsɛ. Soja ni, shi commander ni. Hewɔ asafomɛi ni atoɔ ni abaawo dama kɛ aya pii ni awo aba, kɛ asafoianyɛmɛi fɛɛ, amɛ fɛɛ asafoiatsɛmɛi ni, kɛ asafoianyɛmɛi. Amɛhiɛnyiɛlɔ onukpai lɛ, amɛji asafoiatsɛmɛi ni sa ni amɛyɔɔ sɛi kɛ nibii. Fã biɛ fɛɛ asafobii ni, shi ona akɛ efee tamɔ ehiɛ tsɛmɔ. Ni efee tamɔ etsɔ, afee wiemɔ awo etsɔ lɛ. Hewɔ ani efee tamɔ fɛɛ ko lɛ, asafoiatsɛ, asafoianyɛ, asafoiatsɛ. Amɛ hu ayɛ kusum ni afeɔ ahaa amɛ. Onu shishi? Naa, kɛ oba, amɛbaakwɛ akɛ, kɛ maŋtsɛ eshwã nii ni eya, amɛgbaa gbɛ, amɛhaa lɛ ni eshwãa nii. Agbaa gbɛ, amɛhaa lɛ ni eshwãa nii. Amɛfee nomɛi, amɛfeɔ, amɛbaabu he, ni abaagba gbɛ amɛ eshwã nii. Dani agbɛnɛ, kɛ akwɛ nibii komɛi obaana akɛ gbɛjianɔtoo lɛ yafeɔ tamɔ mɛi pii ni awo dama, jeee nakai ni. Amɛyɛ amɛ role ni amɛ play-ɔ. Jeee mɔ fɛɛ mɔ yɔɔ hegbɛ ni eshwãa nii. Ayɛ shia ko, ayɛ maŋ ko lɛ, weku ni. Hewɔ maŋ fɛɛ maŋ ni weku ni lɛ, weku yitso lɛ ni yɔɔ hewalɛ yɛ maŋ nɔ. Lɛ eyɔɔ hewalɛ yɛ amɛshikpɔji fɛɛ anɔ. Lɛ ekwɛɔ kusum ni afeɔ fɛɛ, lɛ eyɔɔ hegbɛ ni eshwãa nii. Weku yitso. Shi kɛ aba maŋ ko ni maŋ, wekui srɔtoi, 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 srɔtoi ni efee ni amɛto maŋ. Ni atɛ yɛ maŋtsɛ, maŋtsɛ shwãa nii. Shi kɛ ona maŋ ko ni jɛmɛ weku yitso yɔɔ jɛmɛ pɛ, bɛ maŋ fɛɛ weku kome ni. Weku shikpɔŋ ni. Weku yitso yɔɔ hewalɛ. Mɛi ni shwãa nii nɛ. Nuumo, Omashi, okɛ wɔ ajɔɔ toi moŋ oha bo miishɛɛ. Nakai nikasemɔ lɛ babaoo ji nɔ ni amɔtɔ nɛɛ wɔna kɛjɛ ni ji Nuumo Akwaa Mensah ni ji etɛ nɔ Nai Wulɔmɔ. Saji babaoo shi wɔbaanu wɔbi. Nuumo, oha ni wɔnu shishi akɛ asafoŋbii nɛɛ amɛji soldiers ni protector. No kɛji wɔŋkwɛ ŋmɛnɛŋmɛnɛ amɛnajiaŋ famɔ kɛ amɛnifeemɔ, aso amɛyɛ amɛŋlɛnɔ? Nɛkɛ asafoiatsɛmɛi agbɛjianɔtoo kɛ asafoianyɛmɛi agbɛjianɔtoo nitsumɔ nɛɛ, masumɔ ni wɔtao be ni wɔwie no pɛ he. Ejaakɛ efee naagba eha mi yɛ Ga kusum naa kɛ gbɛjianɔtoo naa. Efee naagba eha mi waa diɛŋtsɛ. Jeee mi pɛ, shi efee eha tsɛmɛi. Wɔbaato be ni wɔkwɛ ni wɔtsɔɔ asafoiatsɛmɛi amɛnitsumɔ kɛ amɛnyiɛmɔ, amɛnifeemɔ, nɔ ni maŋ kpaa gbɛ yɛ amɛdɛŋ, kɛ amɛ hu nɔ ni akpaa gbɛ, amɛkpaa gbɛ akɛ afee aha amɛ. Wɔbaato be ni wɔkwɛ jɛmɛ. Nuumo, kɛya hiɛ akɛ your culture is your identity. Ayɛ maji krokomɛi ni makɛɛ Gamɛi eyato jɛi. Loo makɛɛ kɛya hiɛ, wɔkɛ Akanbii efɔ, wɔkɛ mɛi srɔtoi srɔtoi efɔ, ni abala akɛ Gamɛi eyafa yɛ jɛi. Ni kɛ wɔkɛ wɔhiɛ wo mli eko tamɔ Adjei Krom, kɛ ekrokomɛi ni fata he, La ni ji Mangoase kɛ ekrokomɛi ni fata he. Ona akɛ afeee Ga kusum yɛ jɛi ni ji tamɔ Hɔmɔwɔ yeli yɛ jɛi. Shi moŋ lɛ, Gamɛi yɛ jɛi waa. Ni kɛji oshi o culture pɛ, olaaje. Mpa yɛ jɛi gbɛfaŋ gbɛ, Nuumo, aso oyɛ nɔ ko wiemɔ yɛ he, akɛ he ni Gamɛi yɔɔ waa, wɔnaaa wɔ afi yeli lɛ yɛ jɛi? Nuumo, oyɛ nɔ ko wiemɔ yɛ he, kɛji obaanu mi shishi, aloo onu mi shishi? Adjei Krom ni ŋmɛɛ yɔɔ. Ni ji Eastern side. Ni nɔ ni oyɔɔ nɛɛ, efeɔ mi akɛ wɔyɛ Ga, wɔnuko akɛ wɔnyɛmimɛi komɛi kɛ amɛya Kwasidaa yɛ Ga dã. Shi amɛyi fa yɛ biɛ waa. Wɔnuko akɛ wɔnyɛmimɛi komɛi baakɛ amɛfee afahyɛ ko aloo nɔ ko yɛ Ga ni amɛyɛ hegbɛ ni amɛbaanyɛ amɛfee kaimɔ nɔ ko yɛ nakai nii lɛ mli, yɛ amɛ sɔŋŋ amɛsateŋ. Ŋmɛnɛ kɛ okwɛ, yɛ ni Adjei Krom ni otsɔɔ nɛɛ, shikpɔŋ jeee Gamɛi anɔ ni. Shi ekwɛ Ganyo ni kɔ shika ni eyahe, ni Gamɛi abɔ mɔflɔ amɛyɛ jɛmɛ. No etsɔɔɔ akɛ maŋ amɛkɔ. Amɛbaanyɛ amɛto maŋtsɛ yɛ maŋ nɔ kɛha amɛhe. Shi maŋtsɛ ni yɔɔ jɛi, jeee maŋtsɛ ni, weku yitso ni. Amɛhiɛnyiɛlɔ ni. Onyɛŋ oyaye maŋtsɛ yɛ mɔ ko shikpɔŋ nɔ. Hiɛnyiɛlɔ baaye. Blɔfo baakɛɛ headman aloo leadership. Onu shishi? Gamɛi ni yɔɔ jɛi fɛɛ, amɛhiɛnyiɛlɔ lɛ ni. Hewɔ onyɛŋ oye maŋtsɛ. Ni taflatsɛ, kɛ awo bo hiɛnyiɛlɔ yɛ Gamɛi ateŋ yɛ he ko, otao akɛ wɔnyɛmimɛi yɛ Eastern Region nɛɛ wɔyɛ Dangmebii yɛ jɛmɛ. Shi eyabote Akyemmɛi ateŋ. Ni abu akɛ Gamɛi yɛ he ko yɛ Akyem, he ko wɔtsɛ ntumɔ ko ɛ, egbɛ Koforidua. Ni Gamɛi ni yɔɔ jɛi fɛɛ amɛbua amɛnaa, amɛwo mɔ ko ejaakɛ amɛhiɛnyiɛlɔ. Mɔ kɛ eteke ni eba Ga nɛɛ, jeee mɔ ko mɔ ko ni. Onu shishi? Jeee mɔ ko, gbɔmɔ folo ni. Enyɛɛɛ ekɛ nakai gbɛnaa ni ehiɛ ejɛ aba biɛ. Onu shishi? Abua maŋ naa kɛkɛ ni awo lɛ hiɛnyiɛlɔ. Hewɔ hiɛnyiɛlɔ ni yɛ jɛmɛ. Kɛ lɛ kɛkɛ bii baaye Hɔmɔwɔ, amɛwo yɛ amɛshia. Amɛnyɛɛɛ amɛshwa. Ni amɛta shi ni amɛye amɛkpekpe kɛ naa nɔ naa yɛ tɛ. Onyɛŋ oshwa yɛ mɔ shikpɔŋ nɔ. Ejaakɛ lɛ eyɛ kusum pɔtɛɛ ni efeɔ yɛ shikpɔŋ nɔ. Onu shishi? Nakai nɔŋŋ kɛ oba Ga nɛɛ, nakai awo Kusase maŋtsɛ, awo taflatsɛ Ayigbe maŋtsɛ, awo Frafra maŋtsɛ, awo, amɛ fɛɛ jeee maŋtsɛmɛi ji amɛ. Amɛkpeebii ahiɛnyiɛlɔi ni. Hewɔ amɛ fɛɛ jeee maŋ, ejaakɛ amɛtee amɛmaŋ ekoŋŋ ni mɔ ni awo lɛ, awo lɛ ejaakɛ ekoŋŋ ni ehiɛ efa. Awo lɛ ekoŋŋ eyɛ nilee. Awo lɛ ekoŋŋ edɛŋ yɛ fioo yɛ biɛ, aloo lɛ eba biɛ mra. Hewɔ amɛwo lɛ ni enyiɛ amɛhiɛ akɛ ele maŋ mli. Shi ekoŋŋ ni obaaya maŋ nɛɛ, amɛshia po, wuɔ po bɛ jɛi ni aye. Blɔ po bɛ jɛi ni akɔ. Te fɛɛ tɔ to lɛ lumɔ. Obaanu shishi? Kɛ Gamɛi tamɔ 1 million po yɛ Eastern Region, ni amɛye shikpɔŋ ni amɛjɛ shikpɔŋ ji amɛnɔ. Amɛhe yɛ mɔ ko dɛŋ, ni mɛi yɛ kusum ni afeɔ. Onu shishi. Tamɔ Ga nɛɛ ni wɔyɔɔ nɛɛ. Kɛ adu ŋmaa, mɔ ko ekɔ shi kɛkɛ ehe shikpɔŋ, ema lɛ diɛŋtsɛ eshia. Ni adu ŋmaa okɛɛ akatswa lala. Ejaakɛ shikpɔŋ jeee enɔ. Shia ni ma nɔ jeee enɔ. Onu shishi. No hu po shikpɔŋ akɛkeko lɛ. Kɛ ŋmɛnɛ mlifu ni ekɛ eya, kɛ ekumɔ shia, wɔbaanyɛ wɔ charge lɛ loss of use. Efite wɔshikpɔŋ. Onu shishi. Mla lɛ mɔ efee, wɔbaakwɛ jogbaŋŋ. Yoo, mipapa, oyiwaladɔŋŋ akɛ ogbala nɛkɛ oti nɛɛ mli oha wɔ. No wɔbaabi akɛ bɛ, kɛ eshɛ be nɛɛ mli ni ji Hɔmɔwɔ be lɛ, wɔyɛ gbɔi, mɛi jɛɔ diaspora, afã gbajaa krowai kɛ krokomɛi kɛba. Yɛ kusum gbɛfaŋ gbɛ wɔmiibi akɛ, aso mɛni gbɛ nɔ atsɔɔ kɛbuɔ nɛkɛ strangers nɛɛ fɛɛ afabaŋ, be mli ni wɔyeɔ Hɔmɔwɔ? Be mli ni wɔyeɔ, ŋmɛnɛ maŋ lɛ da. No hewɔ akɛ asafoiatsɛmɛi anitsumɔ ni. Shi ŋmɛnɛ maŋ lɛ da. Ni blɔfo baakɛɛ democracy kɛ politics. Hewɔ eha ni governance lɛ tsɔ ekoŋŋ. Kulɛ asafoiatsɛmɛi anitsumɔ ni. Kulɛ klotia kɛba Ga. Asafoiatsɛmɛi ba, asafoiabii kɛ asafoiatsɛmɛi baadamɔ jɛi. Ekomɛi yɛ jɛi ni amɛmiikpa gbɔi ni baa gbɛ. Mɛi komɛi bɛ bashɛ nyɔɔŋ, amɛbaafo koo kɛba. Hewɔ asafobii kɛ asafoiatsɛmɛi baaya jɛmɛ. Amɛbaahi, amɛkɛɔ akɛ Jatɛŋ, ole Jatɛŋ. Ahaa. Jatɛŋ, kɛ otee wɔ Koo gbɛ, even Ga nɛɛ po, obaana akɛ tɛŋ, ole Pampam. Ole Pampam hu. Tɛŋ, nɔ ni tɛŋ blɔ yɔɔ yɛ, ni ajieɔ blɔ. Kɛ ajie fɛɛ agbe naa, nɔ ni shwɛɔ tɛŋ ni akɛloɔ kɛntɛŋ, no ji Pampam. Ni kɛ egbi lɛ, abaabua fɛɛ ni abaafi. Kɛ afi mli lɛ, kɛ egbi lɛ abaafi mli ni abaafi eko ekɛlɛ tamɔ nɛkɛ. Abaafi aflɔ kuku jɛ eko ekɛlɛ mɔ tamɔ nɛkɛ kɛafi. Kɛ afi ni emli wa, ekɛflɔ naa, akɛ egbi, ekɛɛ sula, ebaatso. Ni atsɛɔ lɛ Jatɛŋ. Kɛ asu lɛ, kɛ oya he ko lɛ, no okɛkwɛɔ gbɛ. Hewɔ nomɛi akɛkpeɔ amɛ kɛbaa. Nomɛi akɛkpeɔ amɛ kɛbaa, kɛ akɛmiiba. Ekɛɛ, kɛ mɛi ni nyɛ duŋ mli ni amɛmiifo koo lɛ, akpe amɛ kɛba. Kɛ leebi hu lɛ, abaakpe amɛ kɛba. Kɛ maŋtsɛ ko miiba, atsuɔ asafo kɛ asafoiatsɛmɛi kɛ maŋtsɛ ko ni akpeɔ amɛ kɛ mi. Mi lɛ ni akɛkpeɔ amɛ kɛ asafo lɛ ni akɛkpeɔ amɛ. Koni mɛi ni yɔɔ kɛ ale nɔ henyɛlɔi komɛi yɛ maŋ mli aloo ko ana akɛ oo, mɛi ni baa asafobii yɛ amɛhe, hewɔ nyɛkaba. Obaanu shishi. Mɔ ko titri ko miiba maŋ mli ni asafobii yɛ amɛhe, hewɔ nyɛkaba. Obaanu shishi. Hewɔ kɛ asafobii ona ni ayi mi, ni atswala tui kpoo kpaa kpoo nɛkɛ wɔ tsofa nɛɛ, ni atswala kpaa, jeee ni atswala ni eyɛ fɛo. Shi awo majimɛi komɛi atoi nɔ akɛ gbɔi ni baa, hii yɛ gbɔi he, hewɔ kaaba. Mi kɛ nibii ni akɛnyiɛɔ amɛhiɛ hu lɛ, ewoɔ mɛi atoi nɔ akɛ oo, gbɔ ko miiba, lumɔ ko miiba, aloo gbɔmɔ titri ko miiba. Hewɔ maŋbii fɛɛ awo nyɛtoi nɔ akɛ, hewɔ mi eyi kɛ nibii lɛ, ewoɔ mɛi atoi nɔ. Wɔna ida mɛi baaba gbɛ ni abakwɛ mɔ ni baa, ni abawa ni akpe lɛ. Aloo kɛ ayi mi lɛ ni esa ni oba ni ole shishi lɛ, ni obaahi oshia, obaahi oshia ni okwɛ lɛ. Enɛɛmɛi fɛɛ yɛ nɔ ni nɔ ni edumɔ. Shi jeee lɛ kpa atswa tu kɛkɛ kpoo atswa nɛkɛ, yɛ no mli lɛ ta, yɛ no mli lɛ. Ni kɛ otee ta be ni maŋtsɛ, okã nɔ kɛ hiɛ, ahiɛ ni akɛshwãa ni ahe yɛ odɛŋ, aye onɔ, etamɔ aye oflaŋaa yɛ odɛŋ. Hewɔ atswa tu lɛ ni onu akɛ mɛi yɛ he. Hewɔ kɛ obaaba esa amɔ he. Obaanu shishi, edamɔ enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ nɔ. Hewɔ asafoiatsɛmɛi kɛ nibii lɛ, wɔma gbɛjianɔ. Hewɔ nɛkɛ wɔkusumfeemɔ nɛɛ, bei pii lɛ mɛi eyɔse. Ŋmɛnɛ kɛ okwɛ, wɔ youth lɛ kɛ oblahii kɛ oblayei, amɛ amɛhiɛ Hɔmɔwɔ eko kroko. Amɛ amɛhiɛ Hɔmɔwɔ eko kroko kwraa ni amɛmiifee nii, ina shi nɔ ko ni amɛbɔi feemɔ ni kɛji afee lɛ jogbaŋŋ ni ebaaha ni akase lumɔyeli ji ŋmɛnɛ kɛ okwɛ, oblahii kɛ oblayei lɛ, Afee nɔ ko ni atsɛɔ lɛ wɔŋba. Akɛɛ chale wɔtee. Amɛto amɛmɛi bibii shwɛmɔi. Ni amɛkɛ wɔ ni amɛkɛtsɔɔ mli ni efeɔ fɛo. Kɛha ni bulɛ aba ni wɔkusum lɛ hu ahi. Kulɛ, akudɔ, abaakudɔ amɛ, agu amɛ nibii bibii komɛi. Shi nɔ ni amɛfeɔ, amɛkɛjie wɔkusum lɛ kpo yɛ chale wɔtee lɛ mli. Gbi kome pɛ amɛgbe naa. Ebaaha ni akase lumɔyeli hu. Shi bianɛ mɛi miifee, ni amɛkɛmiifee nibii, be ni obaana lɛ nyiɛ, etsɛ ehe nɛkɛ, ekɛɛ oblahii amaŋtsɛ. Ekɛɛ enyiɛ, efee nɔ ni esaaa ni abaafee. Mɔ ko kɛɛ nɔyaa maŋtsɛ. Ekɛɛ lɛ hu ewo kusum etere. Oblahii amaŋtsɛ, nɔyaa maŋtsɛ, oblahii amanyɛ, nɔyaa manyɛ, amɛbɛ kusum mli. Amɛbɛ kusum mli kwraa. Titri ji oblahii amaŋtsɛ kɛ oblahii amanyɛ. Amɛbɛ kusum mli. Amɛkɔɔɔ nɔ ko nɔ ko yɛ kusumfeemɔ mli. Amɛnɔ nɔŋŋ ji oblahii kɛ oblayei ni yɔɔ maŋ mli, amɛhiɛnyiɛlɔi, amɛnaadamɔlɔi. Ni eko amɛbaawie kɛ nɔ ko lɛ, amɛkɛ amɛ baawie nɔ ko ni ana, ni eta. Nɔyaa maŋtsɛ kɛ nɔyaa manyɛ, amɛ hu gbɛkpamɔ ji amɛbaawa maŋ nɔyaa. Awoɔ bo nɔyaa manyɛ kɛ ofiji oyɛ nibii obaanyɛ okɛwa maŋ. Awoɔ bo nɔyaa maŋtsɛ kɛ oyɛ nii kɛ gbɛ nɔ ni obaatsɔ ni okɛwa maŋ. Oblahii amaŋtsɛ, akwɛɔ mɔ ni bulɛ yɔɔ ehe. Mɔ ni bulɛ yɔɔ ehe, mɔ ni le nii, mɔ ni yɛ subaŋ kpakpa, mɔ ni nyɛɔ ekɛ tsɛmɛi naa shinamɔ yɛ heshibaa kɛ bulɛ mli. Nɛkɛ mɔ nɛɛ, lɛ anyɛɔ atoɔ lɛ oblahii amaŋtsɛ, ni enyiɛ oblahii ahiɛ kɛ nɔ ko feemɔ ni afee. Shi jeee oblahii amaŋtsɛ ni abaato, wɔ be ni abaana enyiɛ biɛ, wɔna enyiɛ biɛ. Nɔ ni esaaa ni efeɔ, efeɔ. Amale kɛ nibii ni lɛ nɔ ko, nomɛi bɛ mli. Oblahii amaŋtsɛ shwãa nii. Obɛ hegbɛ nɔ ko ni wɔka mli ni oshwãa nii, obɛ nakai hegbɛ. Ofainɛ onu shishi. Enɛɛmɛi fɛɛ ji nɔ ni bianɛ esa ni akwɛ ni agu nakai nibii lɛ fɛɛ koni Ga aya hiɛ. Mpa, Nuumo, nakai sane gba, wɔbɛ ko kwraa ni wɔbaajie yɛ mli. Dabi, dabi. Fɛɛ ko ni okɛshwie shi lɛ, esa akɛ wɔkɛ wɔkanto naa ni wɔkɛfamɔ wɔnaji. Kɛ wɔmiikwɛ Hɔmɔwɔ yeli, yaa kɛba, nɔ ni etee kɛ nɔ ni eba fɛɛ. Yɛ fɛɛ feemɔ mli lɛ, damɔ shi kɛha ekomefeemɔ kɛ shidaa kɛ ekrokomɛi. Nuumo, ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ, ŋmɛnɛ Hɔmɔwɔ ni wɔyɔɔ, aso wɔbaanyɛ wɔkɛɛ akɛ Ga Tɛte kɛ Ga Tɛtɛ baa ni ekɛ nii ashɛ tsitsi akɛ edamɔ shi kɛha ekomefeemɔ kɛ nɔyaa kɛ shweremɔ kɛ nibii krokomɛi ni esa GaDangme? Ga Hɔmɔwɔ yeli lɛ, wɔyɛ nɔ ko pɔtɛɛ yɛ kusum lɛ mli, Hɔmɔwɔ mli ni atsɛɔ lɛ Ŋɔɔ Wala. Ni ji Hɔɔ, kɛ ashwa nii lɛ, enɔ jetsɛremɔ Hɔgbaa. Nakai Hɔgbaa Ŋɔɔ Wala ni. Nakai gbi lɛ nɔ ni esa ni afee ekomefeemɔ. Ba, kɛ bei yɛ shia, nakai gbi lɛ akwɛ asaa. Kɛ okɛ otsɛ yɛ shia ni otɔ̃ enɔ, nakai gbi lɛ maŋkɛ hiɛmɛi, ote shi. Oyanina otsɛ, okpa lɛ fai, ekɛke bo, bo okɛke. Kɛ okɛ oŋa yɛ bei asaa, okɛ obii yɛ bei atsɛ, wekumɛi abii asaa fɛɛ. Shi ŋmɛnɛ, akɛni wɔmaŋtsɛyeli kɛ nibii komɛi fɛɛ tamɔ apele gbɛnaa he ni ashi kusum lɛ. Mɛni hewɔ mɔ ko miitao gbɛnaa ni ekɛfee nɔ ko ehe? Mɔ ko miitao gbɛnaa ni ekɛfee nɔ ko, shi Ga kusum lɛ, gbɛnaa fɛɛ kɛ nɔ ni otsuɔ. Shikpɔŋ hɔɔmɔ hewɔ maŋtsɛmɛi ateŋ ejɔɔɔ. Shikpɔŋ hɔɔmɔ hewɔ maŋtsɛmɛi ateŋ ejɔɔɔ. Adɔde hemɔ yɛ stores adɛŋ hewɔ maŋtsɛmɛi ateŋ ejɔɔɔ. Wekumɛi ateŋ ejɔɔɔ. Mɛni hewɔ sane eba lɛ nakai? Belɛ esa ni wɔna akɛ wɔ Ga kusum lɛ wɔshi wɔŋmɛ shi. Ŋkome fa kɛ miyeli hewɔ abe. Maŋtsɛ nɛɛ kɛ maŋtsɛ nɛɛ baabe, ejaakɛ maŋtsɛ ko ekɔ maŋtsɛ ko shikpɔŋ, maŋtsɛ ko etee. Enɛɛmɛi kantɔ mli wiemɔ ni. Esa ni abatsu mli ni abasaa. Oo, ni bo ole akɛ wɔhusu nɔ nɛ. Efee, wɔfee Gamɛi. Yoo. Nɔ ko ba. Misɛɛ etɔ tsima fioo. Hewɔ mikɛsaa nɔ ko yɛ sɛɛ, shi mikɔko. Shi mita he fioo, hewɔ bo nɔ ni. Shi akɛni wɔfee maŋtsɛmɛi hewɔ, mikɛ nii nɛɛ wo mli fioo, toiŋjɔlɛ. Shi be ni obaana, anu, atee court, apele maŋtsɛyeli lɛ, ekɛɛ maŋtsɛ, Ni weku bɔ nyɔmɔ ni ato lɛ ata sɛi nɔ, ni eta maŋsɛɛ nɔ, ekɛyafo shikpɔŋ eha policenyo. Eyafo shikpɔŋ ekɛha judge ni aye sane aha lɛ. Hewɔ kɛ obaye omaŋtsɛ, ni okɛ oshikpɔŋ kɛ ojwetri ni akɛwo odɛŋ ni okɛye omaŋtsɛ, eha police kɛ judge, kɛ oba obata shi lɛ, mɛni okɛbaakula maŋ? Ekɛyatsɔ sane. Ekɛ mɛi ni he shikpɔji ni amɛniimɛi shi ha amɛ, baakɛ hiɛdɔŋ to nakai mɛi anɔ. Kɛ owolo aba, kɛ nɛkɛ aba, fee wɔ nɛkɛ, fee wɔ nɛkɛ, fee wɔ nɛkɛ. Eyɛ mli akɛ maŋtsɛ kɛ awo bo he lɛ, oleɔ mɛi ni yɔɔ shikpɔŋ nɔ. Eyɛ mli anɔkwale. Oleɔ gbɔi ni yɔɔ shikpɔŋ nɔ. Oleɔ maŋbii ni yɔɔ shikpɔŋ nɔ. Hewɔ hegbɛ ni otsɔ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ wolo aba ni okwɛ. Mɔ fɛɛ mɔ kɛ wolo aba ni akɛbatsɔɔ bo. Bɔ ni afee ni ona mɛi abɔ ni yɔɔ shikpɔŋ nɔ, gbɔi abɔ ni yɔɔ shikpɔŋ nɔ, ni ona mɛi ni yɔɔ wolo kɛ mɛi ni bɛ wolo. Anɔkwale ni, no lɛ maŋ bulɛ ni. Jeee tɔmɔ ni. Ni kɛ ona akɛ mɔ yɛ wolo pɛ, esa ni okɛ mɔ wolo afee mɛni? Aha lɛ diŋŋ, okɛ lɛ bɛ sane. Nɔ ni okɛ lɛ pɛ yɔɔ ji, bo ole akɛ shikpɔŋ wɔnɔ ni, sɛɛ ba. Hewɔ esa ni daa afi lɛ, wɔyɛ nɔ ko ni esa ni okɛha sɛɛ, ni afo tɛ, ni atsɛɔ lɛ ground rent. Kɛ nitsumɔ ni lɛ, akɛɔ akɛ e-pay royalties. Amɛbaa-pay. Shi onyɛɛɛ ni aha lɛ wolo lɛ, ni maŋtsɛ baakɛɛ bo obaafee wolo kroko, osɔɔ oha lɛ, ni akɛtsamɔ mɔ nine. Wɔ Gamɛi, wɔkusum gbɛjianɔtoo nɛ. Mɔ ko hu ni ato bo ni oba, otsɔ maŋsɔ, shikpɔŋ ni yɔɔ sɛɛ lɛ, okɛ fɛɛ yaha police, okɛ eko yaha judge, okɛ eko yatsake lɔle, wɔkɛta mli kɛho kɛtee kɛba. Agbɛnɛ, atsɔ maŋsɔ agbɛnɛ. Mɛni nɔ obaata ni okɛkula maŋ? Mɛni akɔntaa obaabu mɛi? Onu shishi? Gbi ni ji Hɔgbaa kɛ ate shi lɛ, maŋnyo fɛɛ maŋnyo yɛ hegbɛ ni etsi ebɛŋkɛɔ maŋtsɛ ko. Ni ŋmɛnɛ ŋɔɔ wula gbi, wɔbɔ hiɛ ŋmɛnɛ, wɔba afi. Afi alɔgɔ ni eba na wɔ. Maŋtsɛyeli lɛ, lumɔ aba mli. Nɔyaa aba mli, shwɛ lɛ, wɔta shi nɛkɛ nɔ ni wɔbanina bo, bii abanina bo. Shi moŋ, wɔmiitao wɔbi bo nɔ ko fioo akɛ oblahii kɛ oblayei yɛ maŋ mli. Afi eho, afi etee eba, wɔmiikpa gbɛ akɛ kulɛ okɛ wɔ ana sanegbaa. Nibii ni tee nɔ yɛ afi lɛ mli fɛɛ, kɛ wɔ awie ni wɔna. Oyiŋtoo ni oyɔɔ ni okɛya afi ni wɔbaabote ha ni wɔle. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔkwɛ akɛ mɛni ji nɔyaa, mɛni ji shwelemɔ, mɛni ji nibii ni akɛ ni ofee maŋtsɛ, obaata sɛɛ ni ofee. Wɔmiitao wɔna akɛ agbɛnɛ mɛni oyɔɔ oha wɔ kɛ wɔ. Ona, abaabi enɛɛmɛi nɛɛ fɛɛ. Shi ona akɛ maŋbii lɛ hu hiɛ kpa amɛnɔ. Kɛ eshɛ afi lɛ, ni, ni oo, ni oo, ni oo, ni oo, ni, ni oo, ni, nuumo oo, nuumo oo. Ata 10, 10, 100 Ghana, 20 Ghana, 50 Ghana, nuumo. Ekɛ ohiɛ kpa nɔ. Ohiɛ kpa wɔ nɔ. Hewɔ makpa fai. Kɛ Hɔmɔwɔ be shɛ, nibii ni ji oti ni afee esa ni wɔfee. Ni wɔnyɛ wɔkɛkwɛ. Ni wɔya wɔhiɛ. Ni ekafee tamɔ bɔ ni tsutsu ekomefeemɔ yɔɔ, ebɛ dɔŋŋ, wɔbaasaa. Maŋtsɛ kɛ maŋtsɛ bɛ Hɔmɔwɔ mli. Anɔ, abe, be eho. Bianɛ akɛ nɔmɔ ko ajaje nii. Akɛ be ejaje nii, shitamɔ ni yɔɔ mli. Kɛ akɛɛ Hɔmɔwɔ, maŋtsɛ kɛ maŋtsɛ miishwa nii, ni kɛ maŋtsɛ ko kpe, amɛfoɔ amɛhe. Eshishitsɔɔmɔ ji ekomefeemɔ. Kɛ mɛnɛ kpe kpele yɛ mli, mɛnɛ kpe, mɛnɛ baaha mɛnɛ kpe kpele ko, mɛnɛ baaha mɛnɛ kpe kpele ko, mɛnɛ baatsɔ, mɛnɛ baatsɔ, bɛ futu, ona. Efee tamɔ ekomefeemɔ. Ekɛɛ efee fɛo. Shi enɛɛmɛi fɛɛ wɔhiɛ kpaa nɔ. Wɔhiɛ kpaa nɔ ejaakɛ majiatsɛmɛi diɛŋtsɛ ni feɔ kusum lɛ diɛŋtsɛ amɛhiɛ kpaa nɔ. Ni amɛhiɛ kpa nɔ, amɛha ni mɛi komɛi, mɛi ni bɛ hegbɛ ni shwaa nii po miishwa nii. Amɛ moŋ kɛ ona amɛ, tamɔ amɛ moŋ ji maŋtsɛmɛi. Sane afi nɛɛ wɔbaagu fɛɛ. Mɔ ni bɛ hegbɛ ni oshwaa nii, oshwaa nii. Mɔ ni bɛ hegbɛ ni shwaa, shwaa. Sane agu wɔkasewatsɛmɛi wie. Kɛ ana bo nyɛ maŋ mli, oblahii amaŋtsɛ, oblayei amaŋtsɛ, nɔyaa maŋtsɛ, kɛ maŋtsɛ, dɛkɛ maŋtsɛ, obɛ hegbɛ ni oshwaa nii. Ejaakɛ ofataaa he ni afeɔ nii yɛ. Kɛ otao ni oshwa nii lɛ, yafata omaŋ maŋtsɛ nyɛmɔ sɛɛ. Ni oyafata he ni abo oshe ni akɛshwa nii lɛ ni efee fɛo. Shi kɛ akɔ nii ni oho nii, wɔmiikwɛ. Afi nɛɛ wɔbaagu fɛɛ, wɔmiisaa Ga wɔbaasaa. Be shɛ ni wɔkɛ wɔnifeemɔ baa naagbee, eshwɛ saji enyɔ ko ni wɔbaabi nuumo, ekɛ wɔ naa kɛ lɛɛlɛŋ. Leebi nɛɛ wɔ Hɔmɔwɔ Diaries ni wɔje shishi lɛ, wɔkɛba naagbee jogbaŋŋ. Wɔkɛba naamuu jogbaŋŋ. Nuumo, yɛ owiemɔ mli lɛ, oha ni wɔnu akɛ, oha ni wɔle akɛ shi, akɛ nibii komɛi ni afeɔ kɛ eba lɛ lumɔyeli gbɛfaŋ ni etɔtɔ Ga. Kɛji wɔjie no efɔ̃ shi lɛ, kɛ wɔmiikwɛ Ga-Dangme afɔmɔ abii diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ, wɔnibii komɛi feemɔ, aso yɛ gbɛ ko nɔ, egba Ga naa? Nibii komɛi tamɔ mɛni? Akɛ, tamɔ bɔ ni oha ni wɔnu shishi akɛ, yɛ wɔ Ga lumɔyeli gbɛfaŋ, oblahii amaŋtsɛ, ebɛ egbɛ ni eshwaa nii, ni no nɛkɛ kɛ wɔkwɛ etɔtɔ ni ji gbɛjianɔtoo, aloo makɛɛ efite kusum. Akɛ maŋbii lɛ diɛŋtsɛ, wɔ maŋbii lɛ, aso wɔ nɔ ko pɔtɛɛ yɛ ni wɔmiifee ni no hewɔ eha ni Ga miikpe sɛɛ? Maŋbii lɛ feɔ nii. Maŋbii lɛ ni feɔ nii. Bei komɛi akɛɛ akɛ shwamɔ ha maŋtsɛmɛi, ni tsɛmɛi feee, tsɛmɛi feee. Ofainɛ, tsɛmɛi, namɛi kɛ tsɛmɛi yata jɛi? Ni dani abaana tsɛmɛi anitsumɔ, namɛi baana tsɛmɛi anitsumɔ? Hewɔ, kɛ maŋbii lɛ damɔ amɛnane nɔ, ni amɛkɛɛ nɔ ni afeɔ nɛɛ, nɛkɛ afeɔ daa ni nakai wɔbaafee lɛ, maŋtsɛ mɛni hewɔ kɛɛmɔ? Tamɔ ŋmɛnɛ ni sɛɛ nɛɛ ni sɛɛ afi lɛ, ŋkɔ mifɔŋ nɔ kɛ mɛi komɛi ni weku tsɛ bawa. Mibua oblahii ni yɔɔ security services. Wɔyɛ immigration bii, wɔyɛ police bii, wɔyɛ army, wɔyɛ ni ji Ga-Dangme fɔmɔbii ni yɔɔ mli. Ni wɔbua amɛ fɛɛ amɛnaa akɛ oo, wɔmiitao ni Ga Mashi lɛ mli ajɔ. Ejaakɛ leebi shwane gbɛkɛ fɛɛ, gbekɛbii nyiɛ. Gbekɛbii nyiɛ ni awɔ. Amɛnifeemɔ esaaa amɛ ahiɛ. Shwamɔi komɛi, fɔyeli komɛi, kɛ agbɛnɛ wii shɛremɔ, oblahii kɛ gbekɛbii anyiɛmɔ. Esa, wɔŋkɔ mifɔŋ nɔ. Mibua oblahii anaa kɛ soja afee. Daa gbɛkɛ kɛ amɛkpa nitsumɔ ni amɛba, wɔhe kɛ nu wɔha amɛ. Ni gbekɛbii ni yaa skul, mɛi ni shɛko onukpa asɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ ashi gbɛ nɔ ni awɔ. Wɔtsu tamɔ nyɔŋ kome, Ga jɔ. Be ni obaashɛ Ga Mashi, be ni abaatswa ehe tɛ, gbɛ nɔ ejɔ. Kɛ obaana mɔ ko nyɛ onukpa ni. Kɛ ona gbekɛ nyiɛ, eŋmɛ yaa, okwɛ naa etsu lɛ. Oblahii ko baafata ehe. Ni akɛɛ he ni eyaa, he ni eyɛ. Ni ebaho ni ajie lɛ gbɛ kɛya shia. Wɔfee. Midamɔ shi, miha atsu. Gbekɛbii lɛ ni ba, ahe kɛ nsa, amɛbaanu nu, amɛbaaye nii, amɛbaaha amɛ lɔle nyɔmɔwoo. Wɔha. Every day, wɔnyɛɔ wɔfeɔ tamɔ 3000 a day. Mibaje afã. Nii Doku, ni ji Sɔŋmɛnaa weku yitso lɛ nɔ ji Muslim Akwashɔŋtsɛ, Sempe Niam, ni ji Nii Odaawulu. Lɛ baje afã. Nii Ga baje afã. Nii Ga baje afã yɛ wɔgbɛjianɔtoo nibii komɛi amli. Wɔnyɛmimɛi adafitswalɔi nɛɛ nɔŋŋ yakɔɔ phone kɛ akɛdamɔ maŋbii ahiɛ. Ekɛɛ ebi amɛ akɛ oo, nɔ ni naa ekɛfee lɛ, mɛni ni? Nɔ ni afeɔ, oo, daabi ehiii. Ga Traditional Council ewieko nɔ ko. Parliament ewieko nɔ ko. Akɛ ko akɛwo nɛkɛ, akɛ ko akɛfee nɛkɛ. Wɔna politicians po hu ni yafata he. Akɛ akɛfeko nɛkɛ, nɔ ni afeɔ bɛ mla mli. Mɔ ko kɛɛ akɛ wɔbaaya court, mɔ ko kɛɛ afee nɛkɛ, mɔ ko afee, ni onukpai, nɔ ni afeɔ ehiii, ayi gbekɛbii, ni afee nɛkɛ. Ofainɛ maŋtsɛmɛi ni fee loo maŋbii lɛ fee? Obaanu shishi. Mɛi ni jwaa Ga ŋmɛnɛ titri ni jwaa Ga ji mɛi ni use of phone, phone journalists, amɛ. Phone journalist, self-acclaimed journalist. Lɛ diɛŋtsɛ ehiɛ studio, ehiɛ nɔ fɛɛ nɔ yɛ phone lɛ nɔ. Amɛ titri wa amɛ amɛjwaa Ga. Ŋmɛnɛ atsɛɔ mɛi komɛi bloggers. Aso wɔbi wɔhe akɛ the word blogger te eshishi hu? Mɔ ko ni lɛ diɛŋtsɛ kɛ ehe credit, ehiɛ phone, ena data, eta shi, ebaawie nɔ fɛɛ nɔ, ejɛ maŋtsɛ fɛɛ maŋtsɛ. Eyabo maŋ naa, ni ebaawie ni e-create confusion sɛɛ wɔ maŋtsɛmɛi ateŋ kɛ maŋ ateŋ, amale. Beni tsutsu ni akɛɛ ni, eni, mɛi komɛi amale hewɔ, Adi amɛsɛɛ akɛ jeee eshi bi. Hewɔ eha ni ŋmɛnɛ, nɔ ni sa ni ata Ga nɛɛ ni awie po, mɔ ko baawo lɔle eya shɔŋŋ ni eyawie yɛ jɛmɛ, koni jɛmɛ gbɛ bii lɛ hu akɛɛ akɛ amɛba kɛ amale futu nii. Hewɔ wɔgbɛkpamɔ ji, mɛi ni amɛyɔɔ stationed studios, tamɔ Omashi, tamɔ Amaniɛ, tamɔ Bonu TV, tamɔ nɛkɛ satellite channels ni amɛyɔɔ amɛ station ni amɛ host-ɔ nibii lɛ, kɛ kã kome kulɛ, amɛ fɛɛ aba mla kpɛkpamɔ kome ni agu nɛkɛ phone the journalist nɛɛ fɛɛ. Amɛjwɛŋ Ga. Amale. Amale kɛ nibii ni ale. Ebɛ hegbɛ eyata onukpa ko hiɛ eyawie. Onukpa ni baakɛɛ lɛ, eleee nɔ, kɛ ewie lɛ, taflatsɛ, lɛ, ona, nibii lɛ fɛɛ futu. Shi mɛi ni fiteɔ nii lɛ titri ji ekomɛi, mɛi ni yɛ phone ni akɛfeɔ nii, ekomɛi ni fiteɔ nii lɛ. Obaana akɛ tsutsu ekpɛ be ko ni anɔ, aloo abe ni ebe eho ni agbe naa, ata shi asaa eta. Ekɛɛ eyakpa mɔ ko eyakɔ, ekɛɛ sɛɛ kɛbawo mli. Ekɛɛ awie, hewɔ Ga tɔ lɛ, mɛi fɛɛ ni babote mli nɛɛ, ekolɛ ni amɛtsɛ, amɛshia po, blɔ po bɛ jɛi ni, ayɛ blɔtsɛ po yɛ jɛmɛ ni mɔ hiɔ blɔ daa afi. Ebɛ eko. Otsiami po ayeee amɛshia. Ni amɛwa ni ajwa Ga. Ni makpa maŋtsɛmɛi komɛi hu fai. Kɛ amɛkɛ wɔ journalist kɛ media team ko baatsu nii lɛ, akɛ mɛi ni yɔɔ jogbaŋŋ atsu. Agbɛnɛ wɔ council, traditional council, esa ni afee accreditations aha mɛi ni amɛyɔɔ eligible to cover issues, a cover programs, ni amɛ pɛ amɛ post. Nɛkɛ wɔ amale kɛ nii nɛɛ fɛɛ baakpa. Shi kɛ aŋmɛɛ ni anyɛ lɛ nɛkɛ wholesale phone journalist nɛɛ lɛ, Ga amale kɛ Ga nɔyaa ebaatsɛ. Ejaakɛ etao mɛi abo lɛ toi, hewɔ ebaamale. Obɛ license po because of internet, hewɔ otsɔɔ journalist. Obɛ license. Mɔ ko etee school, e graduate from GIJ, e graduate eba. Mɛi komɛi etee NAFTI, mɛi etee biɛ, etee biɛ, ni amɛkase jɛi ebata shi. Bo hu ona ni owieɔ, ni okɔ phone, bo okɔ kɛ lɛ ni afite nii lɛ. Mɛi komɛi ta ablotsiri ni, kɛ amɛkɔ phone lɛ, kɛ amɛwie amɛwo Ga, ekɛ Ga efite. Abaawie nibii gbonyo awo Ga ni amɛta jɛmɛ. Amɛba amɛtsɛmɛi awe ni amɛbasaa jɛi. Jeee phone nɔ abaata shi awie amale kɛ nibii ni a record mɛi illegally. Shi Ghana constitution kɛɛ, akɛɛ kɛ mɔ ko po wie ni okɛɛ lɛ akɛ record lɛ, no record lɛ, it's a great offence. Ni nakai mɛi fɛɛ be baashɛ. Masama amɛ fɛɛ jogbaŋŋ diɛŋtsɛ with serious damages. Ekɔ kɛ onukpa ko wie, ni okɛ onukpa oo, nuumo, ofainɛ wiemɔ nɛɛ kɛ odase hewɔ, miisumɔ ma record bo. Ni ekɛɛ oo record mɔ. Ekɛ mla egbɛ. Shi okɛ mɔ baawie, ni obaa record lɛ, ni ohaaa mɔ ale. Ekɛ bo nɔ sa otsɔɔ mɛi. Ŋmɛnɛ oblahii fɛɛ kɛ oblahii kɛ ata maŋtsɛmɛi ateŋ ni agba sane lɛ, ekɛ ephone eŋmɛ record bɛ eta shi. Ekɛ phone epɛtɛ tsitsi bɛ esha videos. Enɛɛmɛi fɛɛ, it is against journalism law. It's against, it's not in the constitution. Kɔ akɛ, ejeee mla ni akɛtsuɔ nii ni. Ni kɛjɛ next year, nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ, wɔbaa take up mɔ fɛɛ mɔ ni baa broadcast nɔ ko ni eya record without the consent of mɛi ni yɔɔ mli lɛ. Amɛ fɛɛ akɛ amɛbaa court ni amɛjie amɛ. Ejaakɛ amalelɔi, amɛ amɛjwaa Ga. Amɛ amɛjwaa Ga. Oya record, ekolɛ bulɛ mɔ ko, ni okɛ maŋtsɛ ko wie. Maŋtsɛ kɛ bulɛ eha bo. Ena akɛ bi egba bo teemɔŋ sane ni bo okɛbu ohe. Ekɔ record lɛ, ni okɛɛ lɛ. Ekɛ kɔ te shi lɛ, ni okɔ phone lɛ, kɛ onu sane ko ni ekɔ yakɔ bo, oba otswa. Amɛhiɛ akakpa nɔ akɛ wɔyɛ mla, ni wɔyɛ jemawɔŋ. Amɛhiɛ akakpa nɔ. Wɔyɛ mla, ni wɔyɛ wɔŋ. Onu shishi? Ni enɛɛmɛi fɛɛ, ale he ni akɛtsɔɔ. Ewa amɛkwɛ jogbaŋŋ. Nuumo, eni be eshɛ, masumɔ akɛ okɛ onaagbee wiemɔ, ni ji oshɛɛ wiemɔ, afi eshɛ. Ŋaawoo kɛ nibii krokomɛi fɛɛ ni ololo lɛ, wɔkɛbaawo wɔkantɔ anaa, kɛya hiɛ, ebaaye ebua Ga Tɛte kɛ Ga Tɛtɛ fɛɛ. Ŋaawoo titri mli daa ni ŋaawoo kome pɛ miwo. Akɛ kɛ anyɛ atsake, Ga oblahii kɛ oblahii nyɛɛɛ atsake amɛsubaŋ kɛ nibii komɛi, wɔ Ga wɔnyɛɛɛ wɔya nɔ. Ejaakɛ Ga, afɔɔɔ wɔ ni wɔdɔrɔ momo. Afɔɔɔ wɔ, mi ni mita shi afɔɔɔ mi ni midɔ momo, ni miye wulɔmɔ momo ni afɔ mi. Shi afɔ mi, miyɛ weku mli, dani ato gbɛjianɔtoo ni abato mi, ni mibata biɛ, mɔ ko te shi dani miba. Mɔ ni te shi hu, mɔ ko te shi dani lɛ eba. Sɛi ni mita nɔ, ata nɔ dã. Jeee sɛi ni afo, jeee one plot. Aloo ata shi nɔ ni akɛ nyɛ wɔto, daabi. Sɛi ni mita nɔ, kɛjɛ Obuade sɛi nɔ, no nɔ mita. Wɔ atra nɔ atee aba dani mabata shi. Ŋmɛnɛ Ga, wɔmiifee wɔyi akɛ wɔmiisaa Ga. Shi Ga oblahii kɛ oblayei, wɔmiikpa fai. Amɛtsake amɛsubaŋ. Kɛ amɛtsake amɛsubaŋ pɛ, maŋbii hu, onukpai komɛi hu, nibii komɛi ni amɛsumɔɔ, onukpai baakpa. Ŋmɛnɛ, wɔta shi yɛ biɛ. Kɛji afee nii ni ehiii ni maŋtsɛ ko tee, eyawie ni eyashwie mli pɛ, maŋbii lɛ baate shi amɛ maŋtsɛ ni ajɛ lɛ. Hewɔ okpa gbɛ akɛ nɔ ni ofeɔ nɛɛ, ebaanyɛ eha ni nɔ ni maŋtsɛ yiŋtoo ni ebaafee, ebaafee, efee nɔ, ejaakɛ ni ojɔɔ lɛ pɛ efee nɔ. Miwiemɔ kome ni mikpa mli pɛ ji, wɔmiikpa amralo lɛ fai. Wɔmiikpa President fai, His Excellency John Dramani Mahama. Lɛɛlɛŋ, Gamɛi wo lɛ shi ko. Ni shi ni Gamɛi wo lɛ, amɛha ni akɛɛ lɛ akɛ Gamɛi baaha ni ebaye president. Gamɛi wie. Ebɛ teemɔ mli. Awie lɛ openly akɛ afi nɛɛ wɔ president lɛ, Gamɛi baa decide. Ni lɛɛlɛŋ, kɛ okwɛ, akɛɛ akɛ lɛ Mahama baaye president. Shi akɛ mɛi hiɛ akɛ Gamɛi baa decide the next president of the Republic of Ghana. Greater Accra will decide. Lɛɛlɛŋ, Greater Accra pull eha mɔ fɛɛ mɔ, nɛ je jɔjɔgba almost. Afi ekome bɛ nyɛ ba. Wɔkɛ Mahama etako shi. Wɔmiikpa lɛ fai kɛ ehiɛ ekpa nɔ, eka yi ni eba ni ekɛ wɔ abaye. Jeee ni wɔkɛɛ be, shi be miiya. Ewo wɔ shi ko hu, esa ni eye nɔ. Ŋmɛnɛ wɔta shi, akɛɛ afee National Thanksgiving. National Thanksgiving ni ayafee, lumɔi ni sɔle, ni wɔye mpai, wɔhi ŋmaa ni wɔye mpai ni maŋ ajɔ ni afee, aso mina akɛ wɔ. Ni akɛ osɔfoi, osɔfoi lɛ, government fɛɛ kɛ osɔfo miitsu nii. Shi shikpɔŋ wɔnɔ ni. Osɔfo ko bɛ, sɔlemɔ ko bɛ, ni ekɛ shikpɔŋ jɛ ŋwɛi, ni ekɛbama shi. Shi sɔlemɔ fɛɛ sɔlemɔ, ehe shikpɔŋ ni mɛi sɔlemɔtsu yɛ nɔ, yɛ kusumfeelɔi adɛŋ. Ni kɛ akɛɛ afee National Thanksgiving nɛɛ, be ko kɛ afee nɛɛmɛi, atsɛɔ Islam bii lɛ, ekɛtsɛ Kristofoi, ekɛshi kusumfeelɔi. Wɔna bɔ ni amɛnaa wɔ amɛhaa. Shi amɛhiɛ akakpa amɛnɔ akɛ kɛ shikpɔŋ baajɔ, shikpɔŋ baahi, Ga baahi ni mɔ fɛɛ mɔ aba mli lɛ, wɔkusumfeelɔi, wɔsɔlemɔ ha ni maŋ ahi oo. Osɔfo fɛɛ osɔfo ebaasɔle eha eyi. Ni ekpa gbɛ ko nɔ ni esɔle ni esɔlemɔ mɛmɛ sa afa ni enyɛ ni eto. Namɔ tsuɔ too ehaa kusumfeelɔi? Wɔhiɛ ekoŋŋ nɔ ni amɛfeɔ nɔ. Daabi, daabi, daabi. Amɛ amɛgbɛ mli ni. Shi wɔ wɔtsuɔ kusum wɔhaa shikpɔŋ ni maŋ feɔ ekpakpa. Mina akɛ wɔ. Amralo lɛ hiɛ ekpa nɔ. Thanksgiving, mɛɛ kusumfeelɔi, wɔ Ga nɛɛ mina akɛ wɔ. Akɛ wɔyoko. Ŋmɛnɛ, wɔmiikpa gbɛ akɛ abafee nibii pii. Nɔ ko ni country nɔ daa ni yɔɔ. Akɛ nɔ ko ni country nɔ yɛ Ga ji nibii enyɔ kɛ etɛ. Shi mawie enyɔ ŋmɛnɛ. Ekome ji, esa ni ŋshɔ naa tse, akɛ eko atsɛɔ jɛi Lagba Sete, njo nɔ ko Sete. Etsɛ tso kɛha jɛmɛ jiemɔ. Etsɛ tso kɛha jɛmɛ jiemɔ. Kusumfeelɔi fɛɛ ni yɔɔ Ga. Ga maŋtsɛ fɛɛ Ga maŋtsɛ. Wulɔmɔ fɛɛ, wɔyoo fɛɛ wɔyoo. Ja afeɔ kusum yɛ dani oba maŋ mli. Yakwɛ bɔ ni jɛmɛ fee. Naakwɛ. Mayor, eyashara shi yɛ jɛi, nyɛna bɔ ni jɛmɛ yɔɔ. Etsɛ tso kɛha jɛmɛ jiemɔ. Nɔ ko ni jeee mɔ ko kɛha bo. Nɔ ko ni jeee mɔ ko kɛ kɔmɔ nɔ amli. Kɛ ayahe yɔɔ diɛ, mɛɛ notice aha. Enɛ hu esa ni aŋma remove dã. amɛkwɛ ni amɛnyɛ amɛjie, amɛshi amɛha wɔ lumɛi kɛ maŋtsɛmɛi. Be ni je baana, eje, eje, ejɔ. Akɛ akafee politics. Akɛ akafee politics. Ejaakɛ jɛmɛ, wɔna mɔ ko masɔ mɔ tsu ŋmɛnɛ, agbele bar yɛ jɛmɛ. Afee sport yɛ jɛmɛ. Ayɛ jɛmɛ. Aahu. Electricity ni amɛ use, abi akɛ nɛgbɛ amɛkɛjɛ. Namɔ supply amɛ? Ni be ni amɛbɛ jɛi, no mli light bɛ jɛi. Namɔ supply amɛ light? Ni tsɔɔ akɛ, ba amralo hu yɛ interest yɛ jɛmɛ. Hewɔ wɔŋkɛɛ amralo akɛ ebɛ interest yɛ jɛmɛ. Esa ni be ni abaakɛɛ abaashwa nii yɛ Ga, jɛmɛ fɛɛ asaa jɛi. Ajie nɔ fɛɛ nɔ jɛi ni abɛ jɛi, ejaakɛ shi. Ejaakɛ wɔyɛ baaba, ejaakɛ ebaato. Kusum ni abaafee, abaawo mɛi komɛi atsu mli, ja abaajie amɛ, ja abaafee. Wɔkusum feemɔ yɛ ni. Hewɔ mɛi ni supply amɛ electricity, ni aha amɛ permit, atsɛɔ ticket kɛ nibii fɛɛ, jɛmɛ wɔkɛɛ amɛ akɛ taflatsɛ, kɛ government kɛ ensure naa it falls under the green belt lɛ, aya load awo nii. Ni ensure mɔ ko tsuɔ naa nii. This time, eŋmɛ mayu. Jeee politics, miifa Ga, miifa nɔ he. Miwiemɔ ni ji enyɔ. Wɔyɛ Ga. Ŋmɛnɛ kɛ okwɛ, wɔ amralo lɛ mli po Gamɛi enyiɛ yɔɔ. Gamɛi enyiɛ ni yɔɔ amralo lɛ mli. Ni kɛ ŋmɛnɛ efi ni wɔbaafo wɔtsɔɔ mɔ ko lɛ, mɛɛ Ganyo pɔtɛɛ hiɛ wɔbaadamɔ yɛ amralo lɛ mli ni wɔfo wɔtsɔɔ lɛ ni abo wɔ toi? Mɛɛ Ganyo pɔtɛɛ yɔɔ amralo lɛ ni wɔkɛɛ ŋmɛnɛ kɛ wɔfo wɔtsɔɔ lɛ, ebaabo wɔ yaafo toi ni ebaafee oo? Mɛɛ Ganyo? Mamii enyiɛ. Wɔshia teŋ po parliamentary candidates, incumbents kɛ aspirants during election lɛ, Gamɛi enyiɛ yɔɔ mli. Ahã okɛɛ shi be ni afɔ oshiki agbe naa. Ni ŋmɛnɛ abana mɛi damɔ shi akwɛ akɛ Gamɛi enyiɛ hu yɔɔ mli. Gamɛi mɛni, taflatsɛ shi etɛ. Bɔ fɛɛ bɔ ni Ganyo ko yɔɔ lɛ hu lɛ wɔna wɔŋsumɔ lɛ. Wɔkɛ amɛ baaya. Eshɛ he ko. Wɔyɛ Gamɛi ni amɛ hu amɛnyɛ amɛdamɔ shi ni amɛye president. Aloo wɔbɛ eko? Wɔyɛ mɛi wuji. Yitso ni akɛyeɔ president lɛ, wɔyɛ mɛi ni yɛ eko ni fe. Kɛ he fɔ akɛyeɔ president, wɔyɛ mɛi ni he yɛ fɛo ni fe president yeli. Taflatsɛ, kɛ shika akɛyeɔ president, wɔyɛ mɛi ni yɛ shika ni abaanyɛ aye president. Kɛ wiemɔ akɛyeɔ president, wɔyɛ mɛi ni yɛ wiemɔ ni akɛyeɔ, kɛ weku, wɔyɛ mɛi ni yɔɔ weku mli ni abaanyɛ akɛye president. Ŋmɛnɛ mɛni eba, wɔta shi. Wɔwiemɔ Gamɛi. Daa nɛɛ yɔɔ, wɔkpa jama shi mɔ. T-shirt kɛ 200 Ghana. T-shirt kɛ fried rice. Akpa shi mɔ. Politicians fɛɛ ni baaba Ga nɛɛ, kɛ etee efee campaign nɔ, awo lɔle kɛba Ga, ababa loo mɛi ni ashi jama, kɛ akɛ bo tee osɛɛ kome po akwɛ. Shika naa shika, ni akɛɛ akɛha mɛi, ekɛya maŋ nɛɛ kɛwa mɛi. Misɛɛ nɛɛ mikwɛ video ko. Mɔ ko, etee eyasha MP ko, minister ko shia, ni minister taflatsɛ etsɔ esɛɛ etee. Kɛ ona shia ni ema, ni shia yɛ jwɛi mli, ni wɔ po bɛ shia mli. Ni ema yɛ maŋ he. Ni mɔ, eyɛ nitsumɔ yɛ Gamɛi shikpɔŋ nɛɛ nɔ. Wɔ Gamɛi, wɔwo wɔhe nɔ. Kɛ oblahii, kɛ oblayei wo amɛhe nɔ ni amɛkɛɛ afi nɛɛ, mɛnɛ wɔsumɔɔ. Nɔ ni wɔsumɔɔ nɛɛ, onukpai baanyiɛ amɛsɛɛ. Eshɛ he ko ni esa ni wɔna Ganyo fɔmɔ bi, Ga-Dangme-nyo bi po, ebadamɔ shi akɛ mi hu maye president. Ni ekwɛ akɛ afo tu aha lɛ lo. Onu shishi. Wɔyɛ Ga maŋbii yɛ maji krokomɛi anɔ. Kɛ otee Eastern Region, Gamɛi yɛ jɛi, otee Central, Gamɛi yɛ jɛi, otee North, Gamɛi yɛ jɛi, otee Volta, Gamɛi yɛ jɛi, otee Oti, Gamɛi yɛ jɛi, otee Upper West, Upper East, Savannah, Gamɛi yɛ jɛi, otee Volta, Gamɛi yɛ jɛmɛ. Hewɔ kɛ Gamɛi fɛɛ ni efã gbɛ ni amɛtee mɛi amaji anɔ, ni amɛyɛ jɛi, ni amɛŋma amɛgbɛ, ni amɛdamɔ shi, ni afɔ oshiki aha amɛ as MPs kɛ assembly members. Mɛni hewɔ Ga wɔŋma gbɛ? Gbɔ ebadamɔ shi ni afɔ oshiki aha amɛ, ni amɛloo wɔ shika kɛ wɔjwɛtɛi kɛ wɔnɔ ni kɛya amɛmaŋ. Nyɛhaa wɔhelea shi. Oyiwaladɔŋŋ. Eshɛ. Nakai, awiemɔ ko ni awie akɛ onɔ ji onɔ. No kɛji onɔ ehiii diɛŋtsɛ, esa akɛ okwɛ Gbɛ fɛɛ gbɛ nɔ ni obaatsɔ ni ebaajaje, ejaje. Eko tamɔ Mashi TV nɛɛ, wɔtswa wɔfai shi akɛ wɔbaakwɛ ni saji ni yaa nɔ yɛ Ga loo makɛɛ Ga edamɔ shi kɛkɔ nɔ, mitsɔɔ nɔ fɛɛ nɔ ni abaafee yɛ Ga-Dangme shikpɔŋ nɔ, enyɛ eye emuu. Shi moŋ wɔbaabi akɛ aso wɔ Gamɛi wɔkɛ wɔhe miiwo mli lo, wɔmɔmɔ wɔhe, wɔmiisumɔ wɔhe, ni eji tamɔ bɔ ni wɔsumɔɔ lo. Fɛɛ sɛɛ Nuumo ni ji Nuumo Akwaa Mensah ni ji etɛ nɔ, Nai Wulɔmɔ ewie babaoo, eŋaawoo saŋŋ ji nɔ ni ekɛha wɔ. Kɛji wɔkɛ eko wɔkanto anaa lɛɛlɛŋ ebaawa wɔ. Koni nɔ ni ji wɔnɔ, wɔkɔ lɛɛlɛŋ, esaaa ni wɔkɛ wɔgbɛku tsɔɔ wɔtsɛmɛi awe. Migbɛi ji Nii Tetteh Lartey, Omashi ni ji Hɔmɔwɔ Diaries wɔkɛba nɛɛ gbɛ nɔ. Ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, Nai We ji he ni wɔba. No, kɛ mɛi fɛɛ ni fata wɔhe, wɔbaaŋɔ shidaa kpele kɛha akɛ nitsumɔ nɛɛ efee omanye. Eko yaha ni ji Base Pharmacy Company Limited. Boss Mineral Water lɛ hu fata he ko wɔkɛ nifeemɔ nɛɛ ba nyɛgbɛ nɔ. Nitec kɛ agbɛnɛ Cartel Event lɛ hu fata he. Wɔkɛ nifeemɔ nɛɛ ba nyɛgbɛ nɔ. Migbɛi ji Nii Tetteh Lartey. Kɛji nyɛnuuu wɔhe dɔŋŋ, wɔkɛ wɔ lɛ hu yɛ be kroko ni akpeɔ. Shi moŋ, ŋmɛnɛ wɔbaasumɔ akɛ mɛi fɛɛ ni ye amɛfɔmɔ gbi lɛ, kɛji nyɛ oye lɛ, bɛ happy belated birthday. Kɛ ŋmɛnɛ oyeɔ nɔ, happy birthday. Ni wɔ lɛ hu wɔyeɔ happy birthday in advance. Moŋ lɛ, mibinuu kome ni efata wɔhe yɛ Omashi lɛ nɔ, eye efɔmɔ gbi, esa akɛ wɔnyɛ ni wɔ hu nɔ ni sa lɛ, wɔnyɛ wɔkɛha lɛ. Jedidiah, ŋmɛnɛ ofɔmɔ gbi. Ni oyaa skul yɛ Eagle Voice Academy yɛ Sowutuom Lomna Vania mli. Ŋmɛnɛ onyɛ awo kɛ Omashi TV lɛ fɛɛ kɛ wɔha bo happy, happy, happy birthday. May you age with more grace. Bo hu oda ni obatsɔ onukpa. Ni obasɔmɔ maŋ yɛ gbɛ ko nɔ tamɔ bɔ ni wɔ hu wɔsɔmɔɔ. Anɔkwalefeemɔ, loo makɛɛ anɔkwaleyeli, efee oti yɛ ohiɛ. Shwishitoo kɛ kunimyeli nɔ hu afata he aha bo. Wɔ Jedidiah, ŋmɛnɛ gbi nɛɛ, wɔkɛɛ ofɔmɔ gbi, happy birthday shikome ekoŋŋ. Migbɛi ji Nii Tetteh Lartey, kɛji nyɛnuuu wɔhe dɔŋŋ, wɔkɛɛ be kroko lɛ hu lɛ, Omashi TV lɛ akpeɔ. Wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ shia kroko, koni wɔkwɛ bɔ ni Hɔmɔwɔ gbɛjianɔtoo lɛ eyɔɔ dani be ashɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ kɛ wɔkwɛmɔ.